الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وبعد، قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هذا حث عظيم من الله لعباده على الإنفاق أموالهم في سبيله. Ɗo ɗum solnugo mawɗo Jawmiraawo on, o solni jeyaaɓe maako dow ɓe nyaamna jawle maɓɓe dow laawol maako. وهو طريقه الموصل إليه. Ɗum waato man ɗum laawol maako jaarowol her maako. Laawol nyaamnugo dow laawol Allah ɗo, waato nyaamnugo dow laawol jaarowol her Jawmiraawo. فيدخل في هذا, ɗon nasta her ɗo, إنفاقه في ترقية العلوم النافعة. Goɗɗo on to o nyaamni her ɓaŋtugo annde nafooje, bana o nyiɓi janngirle, walla o yoɓi yimɓe jannginooɓe, ko nanndi e muuɗum. وفي الاستعداد للجهاد في سبيله. Nonnon her taskitanaago konu dow laawol Allah. وفي تجهيز المجاهدين. E nonnon her taskitanaago mujahidina, yimɓe waato haɓooɓe. وتجهيزهم, e soodugo balmi, waato taskitina ɓe her kuujeeji ɗi ɓe mari haaje. وفي جميع المشاريع الخيرات النافعة للمسلمين. Nonnon, waato man yo e nyaamnugo dow mooɓgal projetji ɗi hayru laatiiɗi nafooji juulɓe. ويلي ذلك, ɗon tokko bolwaaɗum ɗo, الإنفاق على المحتاجين, nyaamnugo dow yimɓe on bukaaɓe, yimɓe marɓe haaje. En anndi Jawmiraawo solni ɗum hokka, ɗum dépensa jawle meeɗen, en dépensa ɗum dow laawol Allah. Ko waɗata diina maako ɓooco, ko waɗata yimɓe mara annde her dow diina ɗo man ɗo, e ko waɗata diina man ka yaaja, imma to ɗum ɗo haɓa ma, yimɓe ngokka jawle maajum ɗo, ngam yimɓe taskito cooda balmi, e yimɓe keɓa bo ko kooca, waato taskitoro ngaɗa jahale maajum. Ɗo ni on woni. Kada wakkati bo fuu be deydey no woni. Hannde ɗo ko nafata en ɗo, nde kaɓe ngalaa kam nana haala anndal, ɓiɓɓe meeɗen paama diina. To ɓe paami diina ɗo, ɗum huunde mawnde. Ko nanndi e maajum, en créa lekkolji ɗi diina. Har ɗo man ɗo, ɓiɓɓe meeɗen njannga daga yeeso, daga ɓe anndaa kalluɗum, ɓe arta ɓe annda booɗɗum. Ni on ɗum woni. Amma enen ɓen kaani ƴummo ngaɗa non man, en ngaɗataa. Nden yimɓe on jogiiɓe fewre, kamɓe ɓen suklanto ɗum. Ngi'en le, ɓe ɗo, lekkolji noy ɓe mari? Lekkolji ujineeje ɓe mari. Amma enen haa jotta lekkolji men ɓurataa 200, 300. Kamɓe kam waɗan 1500. Yimɓe waato heeferɓe ɗo ɓe mari kamɓe 1500. Ngam non, ɗum laawol gootol je tabitingo yimɓe her diina. To ɓe janngirde ɗo walaa bana muuɗum. Amma enen bo kanjum man ɗo en ɗon ngeebi her maajum. Gootel nder kuujeeji ɗiɗi. Imma en kawta ko moye fuu wadda deydey no waawi. Haa waɗa yo noy? en nyiɓa lekkolji maajum. Ɗo ɗo en ngaɗi ɗum fi sabilillahi. Walla bo marɓe dalila meeɗen numa her waɗgo kuujeji maajum. Hande ɗo nyawɗo men to nyawi ma, doole sey her l'hôpital, wato tana julɓe njaten. Ɓiɓɓe meeɗen haa njanga ma her tana julɓe. Kamɓe ɓe ɗon mari ahdaf, ɓe ɗon mari objectif, enen kam en marata objectif na? Objectif maɓɓe kamɓe, ɓe maɓɓiti lekkol ɗo haa ngerɓa ɓingel maaɗa. To a yerɓi ɓingel maaɗa, ɓingel ma juutngel non, doole sey janga maddaaji maɓɓe. Ɗo tan. Na ɓe maɓɓiti ɗo ngam haa ɓe jangina yimɓe je kuujeji ngam yaago huwoya de. Ko ɓe mari haaje kam, kamɓe je maɓɓe tisɗo. Tooke man ɗo ɓe lowa nder ɓernde ɓingel maaɗa. To a hooci ɓingel maaɗa a yaari mo bana haa jardin ɗo, ko ɓe artata ɓe kolla mo, to o ɗon nyaama ɗo sey o waɗa ni. To o ɗon waalo, o waɗa ni, o waɗa ni, to on ɗo ɗo. Ɓooyma kamɓe ɓe lowi seko haa nder ɓernde maako. Seko. Kanko sey ngara feere to annda sam ɓingel wara ɗon nyaama ni non sey waɗa ni. Mbi'a mo ɗume ngaɗata ɗo? O wi'a prière. Mi ɗon juula je nyaamgo. Na a yi haa toy? Haa lekkol o jangi ɗum. Doole bo, e to ɓe jangini mo huunde man bo, to ɓe ngari ɓe composan bo, ɓe ƴaman mo. Doole sey o jaabo. To o jaabaaki ɓe ba ɓe ngiɗi, ɓe mbi'a o faamay, o paasata man bo. Ngelle, doole sey o faama diina maɓɓe man kam. To o huutinira, o huutinirta fuu, sey o jaɓana ɓe bo ko ɓe mbi. To ɓe mbi Iisa ɓii Allah ɗo, doole sey o winda, o wi'a kanko bo Iisa ɓii Allah. To o wi na non ni, ɓe mbi'a o heɓtay. To ngi'en le, ɗo ɓii Aadama, ɗo hooƴata ɓiyum yara her maajum. To e noy to en ngaɗi je meeɗen? To en ngaɗi je meeɗen, marta haaje je maɓɓe. E non non bo haa babe hurgaago bo. O ni on kamɓe ɓe ɗon dépensa jawle maɓɓe ngam ɓe ndarna diina maɓɓe. Ni on ɗum diina man bo en anndi ɗum diina fewre. Amma enen en ɗon jogi diina goonga, ngaren haa ngaɗen ɗo non maajum ɗo ɗum saldori. Aden bo Allah handitiɗen, paamen de kuwen de ko nafata en duniya men be laahira meeɗen. Wa yali zalika, ɗo tokko bolo ɗum ɗo, al infaqu ala al muhtajin. Nyaamnugo wato dow yimɓe marɓe haaje, bana laafuɓe, wal fuqara wal masakin, e laafuɓe e miskin'en. Wa qad yajtami'u al amran, yaama ɗiɗi man fuu hawta. Fa yakunu fi nafaqati daf'ul hajat. Wato latto her nyaamnugo maajum ɗo, dunyugo haajeji. Wal i'anati ala al khayri wa ta'a. E ɗum wallugo bo dow khayru e ɗum ɗowanaago Jawmiraawo bo. Fa hadhihi nafaqat muda'afa. Nafakka man je ɓe ngokkata ɗo, Jawmiraawo ɗo sowana ɓe. A hokka gootel, Jawmiraawo ɓesdane noy, mbiɗen yo jeenayi, ɗum warta 10. Walla bo a nyaamna gootel, Jawmiraawo wato sowane nde 700. O ni on ɗi ɗon. Ila ad'afin kathira, ɗum sowana ɗum ɓiɓɓe Aadama, ɗum sowana ɗum cowanɗe ɗuuɗɗe. Wa li hadha qal, wallahu yudaifu liman yasha. Jawmiraawo ɗo sowana mo o mari haaje sowango. Ngam ko moye deydey fodde laaɓgo ko o nyaamni man e be wooɗugo anniya maako. Ni on deydey non. Wa zalika bi hasabi ma yaqumu bi qalbil munfiq. Ɗo deydey ko moye deydey no wonata haa ɓernde goɗɗo nyaamnanɗo man ɗo. A ɗon nyaamna ɗo be ikhlas, a nyaamni. E jawdi ndi ngokkuɗa man bo, ndi laaɓndi. Minal imani, ibgo e imanaku, wal ikhlasi tam, e margo ikhlas timmidiɗɗo. Wa fi samarati nafaqatihi wa naf'iha. Wa fi samarati nafaqatihi. Ɗon her wato bote, wato nafakka maako maajum ɗo, e nafuda muɗum. Fa inna ba'da turuqil khairat, yoga wato man yo laabi hayru ɗo, yatarattabu alal infaqi fiha manafi'un mutasalsila. Goɗɗum feere kam to a nyaamni ɗo, ɗon mari nafudaji man ɗo tokkindiri. To a hokki ni, ɗum ɗo tokkindiri. Wa masalihun mutanawwi'a, e maslahaji nonɗi nonɗinaaɗi. Fa kana al jaza'u min jinsil amal. Ɗum latti njoɓdi bana deydey nonde kuugal. Ngaɗen le juulurde, to a nyiɓi, tanke to yimɓe ɗon njuula nder maare, a ɗo heɓa huunde ɗo. Ngaɗen le bana to ɗum l'hôpital wa a nyiɓi, ko moye to yi nyawndake, noy, an a ɗo tokki mbarjaari. Ni on ɗum woni. Nafuda man noy, ɗo tokkotiri, ɗum warti sadakatun jariya. Ni on deydey no ɗum woni. Summa aidan zakara thawaban akhara lil munfiqina amwalihim fi sabilillah. Yo. Fahin Jawmiraawo wolwani, wato ngeenaari gondi feere, je yimɓe on nyaamnuɓe, wato jawdi maɓɓe fi sabilihi, dow laawol maako. Ɓe nyaamni ɗo nafaqatan sadiqatan mustawfiyatan li shuruɗiha. Wato man yo, nafakka man ɗo, ɓe nyaamni nafakka gonɗuɗo, kebbinɗo bo sharɗuuji muɗum. O waɗi be ikhlas, o waɗi ɗum bo be imanaku. O waɗayi ɗum nin non. Muntafiyatan mawani'aha. Kanyum ɗo ɗon riiwi kaɗa kaɗooji fuu. Fala yattabi'una al-munfiqa alayhi mannan minhum alayhi. Wato man yo, mo ɓe ngokki ɗo, ɓe njooɗataako ɓe ɗon ngaja ɗum. Ɓe ngaɗi ngam Allah. Na'am. Wa ta'dadin lin ni'am. Ɓe njooɗataako ɓe ɗon limta neemaaji deydey ko mi waɗani ma kaza, mi waɗani ma kaza, mi waɗani ma kaza. Na ɗum ɗon haa deerɗiraaɓe, to waɗani deerɗiiko, waɗani deerɗiiko, deerɗiiko man ɗum nafaay ɗo, o nasta wiigo, "Mi waɗani ma ni, mi waɗani ma ni, mi waɗani ma ni," pat ɗum ɗum ngiɗɗa. O ni. Wa aziyatan lahu, e torrugo mo, qawliyatan aw fi'liya. Torra man ɗo, mo konngol, wato man ko ma mo huunde ɗo, ko mo kuugal. Fa ha'ula'i, ɓee ɗo ɗo, lahum ajruhum inda rabbihim, ɓe ɗon mari ngeenaari maɓɓe her Jawmiraawo maɓɓe. Bi hasabi ma ya'lamuhu minhum. Ɓe ɗon mari mbarjaari deydey ko Jawmiraawo anndi her maɓɓe. To iimaanaaku maɓɓe be ikhlas maɓɓe. Wa bi hasabi nafaqatihim, be fodde nafakaaji maɓɓe, deydey ko ɓe ngokki. Wa naf'iha, e nafuuda muuɗum. Wa bi fadlihi alladhi la yanaluhu. Wato de moƴƴere maako, deydey walaa keɓanɗo nde, wala tasilu ilayhi, walaa wato man yo jottotooɗo her moƴƴere maajum ɗo, deydey moƴƴere nde hokkata ɓe ɗo, yottataako ilayhi sadaqatuhum, sadakaaji maɓɓe. Nyande man ɗo, Jawmiraawo yoɓa ɓe. To Jawmiraawo yoɓi ɓe, wala khawfun alayhim, kulol walanaa ɓe. Wala hum yahzanuna, ɓe lattaaki ɓe sunotooɓe. Fa nafa anhumul makruhul madi, wato Jawmiraawo riiwani ɓe, wato deydey ko ɓe nganyi, deydey ko saali, bi nafyil huzni, be riiwugo suno. Allah wi ɓe ɗon ngokka ɗo, ɓe cunataako. Wal mustaqbal bo, bi nafyil khawfi alayhim. Ngam to a hokki, ɗume nafsu ɓii Aadama hulata? Talakaaku. Talakaaku je ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. O ni on deydey no woni. Kanjum ɓii Aadama hulata. Kanjum haɗata ɓii Aadama hokkugo. To, Jawmiraawo ɗo kam rasiri ɓe. To ɓe ngokki ɗo, walaa ko ɓe kulata. Taa ɓe kula. Jawmiraawo, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuh. Kala ko on nyaamni fuu, Allah on luutnata. Allah luutnanan on. Taa kultore, ngokke. Jawmiraawo sowanan on jawle mooɗon. E ko tammi wargo har laahira bo, taata kule. O ɗo man on tawan mbarjaari mooɗon. Nyande on marata haaje, wato huunde man on tawan nde. Kanjum woni huunde ɗo. Bi nafyil khawfi alayhim. Na'am. Fa hasala lahumul mahbub. Ɓe keɓi deydey ko ɓe ngeloto. Ngam suno walaa, na ko ngiɗɗa fuu jawdi ma ɓesdo, non man ɗo a heɓan. Wandifa'i anhumul makruh. Ko ɓe kulata bo haa to bo taa ɓe njaha ɓe tawa huunde hallunde. Kanjum bo Jawmiraawo holliti ɓe ɗum maajum bo wonata. Ni on deydey no ɗum woni. Bisimilla. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. ذكر الله أربع مراتب للإحسان. Allah wolwani wato man yo martabaaji nayi dow goɗɗo on to o ɗo moƴƴina ɗo. Asli man ɗo, wato al martabatul ulya, martaba wato ɓaŋiiɗo kam, al munfiqatu sadiratu ala niyyati saliha. Wato man yo goɗɗo on nyaamɗo, o nyaamni ɗo dow anniya, wato laatiiɗo yo laaɓɗo. O wolwani wato man martabaaji nayi. Mbi'en yo haa martabaaji ɗi o wolwani ɗo, mbi'en yo al martabatil ulya, nga o wolwani martaba ɓuranɗo kam, goɗɗo on nyaamnuɗo, o nyaamni bo be anniya laatiiɗo booɗɗo. Walam yutbi'ha al munfiqu mannan wala adha. Goɗɗo on nyaamnuɗo ɗo, o tokkitinaay her maajum wajoore walaa bo torra. Thumma yaliha, hooti tokki ɗum, qawlul ma'ruf, konngol boongol. Goɗɗo on o nyaamni, amma wato man yo o wajaay bo. Ɗo kanyum woni ɗume? Martaba ɓurdanɗo. Ɗiɗaɓum bo ɗume? Konngol boongol. Goɗɗo on to a walaa ɗo, to goɗɗo wari lornu mo be ɗume? Be konngol laatiingol boongol. Wa huwa ihsanul qawli, wo'ingo konngol, bi jami'i wujuhihi, be mobgal wato wajhuuje muuɗum, be mobgal wajhuuji muuɗum fuu. Alladhi fihi sururul muslim, deydey ko woni her muuɗum ko seynata juulɗo. To goɗɗo wari, o ƴami ma, ko o heɓaay bo, a lorna mo lornugo noy? Lornol boongol. Na'am. Wal i'tidhari min as-sa'il. O yelditano goɗɗo ƴamɗo man ɗo. Wallahi, deerɗam, a tawaay, to a tawino kam mi waɗante, ni, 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 ni. Idha lam yuwafiq indahu shay. To on man heɓaay her maako ko ɗume, walaa ko tawri mo. Wa gayri dhalika, e tana bolwaɗum ɗo, min aqwalil ma'rufi, iggo e konnguɗi boɗɗi. Wa thalithatu, wato man yo martaba, wato tataɓa bo, al ihsanu bil afwi wal maghfira. Wato mo'ingo, wato dow ɓii Aadamaajo ɗum yaafo mo. O ni on deydey no ɗum woni. O yaafo mo, amman asa'a ilayka, goɗɗo on to waɗi ma huunde on lattinde, wato hallunde. To goɗɗo waɗi ma huunde nde yahanay ma ɗo, kanyum bo a yaafo ɗum. On man to waɗi ma huunde hallunde, bi qawlin aw fi'lin. Malla ma o torriri ma be konngol, malla o torriri ma be kuugal, a yaafo mo. Wa hadhani, ɗiɗo ɗo ɗiɗi ɗo, afdalu min arrabi'a, ɓuran nayaɓol kam. A faami? Wa hayrun minha, kanyum on wato ɓurata. A faami? Wa hiya allati yutbi'uha al mutasaddiqu al adha, ngol ɗo nayaɓol. O goɗɗo on o hokka, ɓaawo ɗo tokkitina ɗume? Torra. Lil muqri mo, a faamani, wato o torrira mo be wolde. Li annahu kaddara ihsanahu, o wonni woɗende maako go. Wa fa'ala khayran wa sharra. O huuwi hayru, ɓaawo ɗon o tokkitini sharru. A hokki goɗɗo, a lorake a ɗon wato, a ɗon huunde ɗa mo, a ɗon waja mo be maajum. Fal khayrul mahdhu, laaɓɗum tal kam, wa in kana mafdulan, khayrun min al khayri alladhi yukhaliduhu shar. A faami? To, wa in kana mafdulan, to lattake ɗo man ɗo ɗum moƴƴere, khayrun min al khayri alladhi khaladahu shar. To goɗɗo on a hokki mo, wala ko a jilli her maajum ɗo, kanyum ɓuran dow a hokka goɗɗo huunde ɓaawo ɗum a loro noy, wato a ɗo torra mo dow maare. Wa in kana fadilan, ko ɗum latti yo ɗum moƴƴere bo. Wa fi hadha tahzir al azim liman yu'dhi. Ɗo ɗum ɗo rentina ɓii Aadamaajo faago e goɗɗo on torranɗo man tasaddaqa alayhi, on mo o hokki sadaka dow muuɗum. O goɗɗo on a hokka mo, a jooɗo a ɗo waja mo. O ɗo kam ɗum aybe. Kama yaf'aluhu ahlul lu'mi wal humuqi wal jahli. Bana yimɓe on wato lattiiɓe lesɓe, non ɓe ngaɗata e yimɓe humaki'en e jahili'en. Wallahu ta'ala ganiyun an sadaqatihim. Jawmiraawo jaynitiiɗo accini sadakaaji maɓɓe. O ɓe ɗo lattiiɓe hokkanɓe ɓe loro ɓe ngaja. Wa an jami'i ibadihi. Allah ɗo o jaynitiiɗo accini jeyaaɓe maako fuu. Wala ko Allah mari haaje her meeɗen fuu. Halimun, o muyɗo. Ma'a kamali ginahu, hawtaade e timmidirgo wato jaynde maako, kanko o jaynitiiɗo. Wa si'ati adayahu, e feecaago dokke maako. Kanko Jawmiraawo, yahlimu anil asin, o ɗon munya dow yimɓe yedduɓe. Wala yu'ajiluhum bil uquba, o yaawata o yankita ɓe. Bal yu'afihim, o ɗo hisna ɓe. Yu'afihim, o ɗo hisna ɓe. Wa yarzuquhum, o ɗo riska ɓe. Wa yadirru alayhim khayra, o ɗon yofta dow maɓɓe hayruuji maako. O ni on ɗum o. Wa hum mubarizuna lahu bil ma'asi, kamɓe bo ɓe ɗon ɓanginana mo gedde. Kamɓe ɓe ɗon ngedda mo, ɓe ɗon ngaɗa kuujeeji kalluɗe, amma kanko bo moƴƴe maako ɗon njaha dow maɓɓe. Summa naha ashaddan nahyi, hooti o haɗi, wato fantini her haɗugo maajum, anil manni wal adha, faago e wajoore e torra. Wa daraba li zalika mathalan, Jawmiraawo waɗi misaalu dow goɗɗo on gokkanɗo sadaka ɓaawo ɗon ɗo o loro o ɗo waja goɗɗo. Bismillah. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا، لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات، له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء، وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. ضرب الله في هذه الآيات، Jawmiraawo waɗi misaaluuji her aayaaje ɗe ɗo, ثلاثة أمثلة، ثلاثة أمثلة. O waɗi waato misaaluuji tati. للمنفق, waɗi misaalu o ɗo le nyaamnanɗo ابتغاء وجهه, ɗaɓɓitanɗo waato yeeso Jawmiraawo. O ɗon nyaamna ɗo, yerduye Allah o tefata. O ɗon tefa waato yeeso Jawmiraawo. ولم يتبع نفقته منا ولا أذى. O tokkitinaay waato nafakka maako ɗo wajoore, walaa bo torra. O wajataa, o torrataa. O waɗi yo, ولمن أتبعها منا وأذى. O ɗo bo, o ma nyaamni ngam Allah. O tokkitinaay bo wajoore, walaa torra. Ɗo bo o waɗi misaalu, ولمن أتبعها منا وأذى. O bo waɗi ɓaawo ɗon, on man ɗon waja, ɗon torra. Ɓaawo ɗon, وللمرائي, e gaɗanɗo ngam riya. Na yina ɓe tato. O kam nyaamni ngam yeeso Allah. O bo ɗon waja, o bo waɗi ngam yimɓe ngi'a. To yimɓe ɗon ma o hokka, to yimɓe ngalaa ma o hokkataa. O kam na ngam ɓe ngi'a, amma o wolwataa kam. O bo kanyum bo to hokki ɗo, wolwan, torran. E o bo kanyum bo to waɗi ɗo, ngam Allah tan. O ɗo woni ɓurduɗo. فأما الأول, amma arano, gokkanɗo ngam Allah. فإنه لما كانت نفقته مقبولة, wakkati nde laati waato nafakka maako man ɗo, نفقته. Naam. فلما كانت نفقته, wakkati nde nafakka maako man laati مقبولة, jaɓaaɗo, مضاعفة, cowaaɗo, لصدورها عن الإيمان, ngam o waɗi ɗum ɗo be iimanaaku, والإخلاص التام, e o waɗi ɗum bo be ihlaasu timmidiɗɗo. O waɗi ɗum ابتغاء مرضات الله, ngam ɗaɓɓititgo yerduye Allah. وتثبيتا من أنفسهم, e tabbitingo bo daga ko'e maɓɓe. أي ينفقون, ɓe ɗon nyaamna. وهم ثابتون على وجه السماحة والصدق. Kamɓe ɗo ɓe ɗon ngokka ɗum ɗo dow moƴƴere e gooŋɗugo. فمثل هذا العمل, yeru waato misaalu waato kuugal ɗo, كمثل جنة. Waato gokkal o ɗo ɗon nandi be bana ngesa. Ngesa ka ɗo بربوة, ka ɗon har townde. وهو مكان مرتفع. وهو المكان المرتفع. Kanjum woni nokkuure waato ɓaŋiinde. لأنه يتبين للريح والشمس. Ngam to nokkuure ɓaŋiinde ɗo, to hendu wari ma heɓan nde, ngam ɗum townde. E nonnon e hendu bo, to naange to wari bo heɓan, ngam nokkuure man ɗum townde, na ɗum luggere. والماء فيها غزير. E nonnon ndiyam. للريح والشمس. والماء فيها غزير. Waato ndiyam ɗon haa ton ɗo, ndiyam ɗuuɗɗam. فإن لم يصبها ذلك الوابل الغزير, to heɓaay ɗum waabiliire ɗuunde ɗo, to heɓaay nokkuure maajum ɗo, حصل الطل, sey heɓa nyeko non kaf, ɗo man bo he'an nokkuure man. لطيب منبتها, ngam waato man yo, ngam wooɗugo nokkuure fuɗngo maajum ɗo, lesdi man bondi. Wato wa husnu ardiha, e wooɗugo wato lesdi man ɗo. Wa husulu jami'ul asbabil muwaffara linumuwiha. E lattaago yo moɓgal wato wa husulu jami'il asbabil muwaffira linumuwiha. E deydey kala moɓgal deydey waɗata wato huunde ɗo man mawna kam fuu woodi yaakeeji man. Go'o man ndaa dow townde ɗum woɗi, ɗiɗaɓol maajum ndaa ndiyam to wari heɓan ɗum, to hendu to wari heɓan ɗum, naange to wari bo heɓan ɗum. En paami? Na'am. Wazdihariha, e ɗuuɗugo wato man pille muuɗum. Wa thimariha, e ɓendallooje nokku huunde ɗo maajum, wato ngesa maajum. Wa li hadha, kanjum waɗi ngesa man ɗo, atat ukulaha di'fayn. Ka waddi deydey ƴamde maaka ɗo, deydey ko gese feere ko ƴamnata geɓe ɗiɗi. To duumol wooɗi, ngesa babal emplacement boɗɗum, lesdi man bo ɗon wooɗi, na anndi na ƴamde waɗan. Muda'afan, ɗum ɗo sowa. Wa hazihil jannatu, kaa ɗo ɗon, wato ngesa ɗo, allati ala hadhal wasfi, ngonka deydey no en tindini ɗo, huwa a'la ma yatlubuhu nnas. Kanjum ɓurata ɓaŋaago her ko ɓiɓɓe Aadama fuu tefata. To a ɗo tefa ngesa na bana irin kaa ɗo tefata. Wa hazal amalul fadil, kuugal ngal ɗo ɓurdungal ɗo, bi a'lal manazil. Ɗo kanjum woni kuugal ɓurdungal her haa kempe, her jipporɗe kam. Ko moye to o huuwi kuugal, o huuwi ngal ngam yeeso Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ɗo man ɗo o tawan mbarjaari maako. Bana ngesa on, ngonka dow towndiire, kanka man ɗo, ndiyam ɗon heɓa ka, hendu ɗon heɓa ka, wato lesdi man bo mboondi. To o aawi ɗo, ka ɗo wadda deydey cowi ɗiɗi, deydey ko ka waddanno. Wa amma man anfaqa lillahi, on mo nyaamni ngam Allah, o nyaamni kam ngam Allah, thumma atba'a nafaqatahu mannan wa adha. O tokkitini dow nafakka maako go, jotta kam noy? Torra e wajoore. Aw amila amalan, walla bo o huuwi kuugal. Fa ata bi mubtilin li dhalika al amal. O waddi deydey ko wonnata kuugal man. Fa hadha mathaluhu mathalu sahibi hadhihi al janna. O ɗon nandi be yeru, wato jawmu ngesa kaa ɗo. Lakin sallata alayha i'sarun. Lakin, koma, lakin sullida alayha i'sarun. Wato ɗum yofti dow maaka, wato man yo hendu. I'sar ɗo, wa huwa rihu shadida, wato hendu saatundu. Fihi narun, nder hendu man bo yiite ɗon. Fahtaraqat, wari wuli ngesa maajum. Wa lahu zurriyatun du'afa, o ɗon mari zurriya bo, o ɗon mari ɓiɓɓe tampuɓe. Wa huwa da'ifun, kanko bo o tampuɗo. Qad asabahul kibar, haqiqa mangu heɓi mo. Fa hazihil hal, oo ɗo yaake, min afza'il ahwal. Kanjum ɓurata hulnego her yaakeeji fuu. Goɗɗo on o mara ngesa, ngesa go ka ɓadake ɓendugo, o ɗon yi'a jotta kam ka nafan mo, hendu wari, hendu bo wardi be yiite, wari wuli ngesa fuu. O ɗon mari ɓikkon bo pamaron, pamaron, pamaron. Ko kon anndi, ko kon mbaawi, walaa bo, walaa ballo. Sey naane ma o ɗon tuugi dow Allah, summa dow ngesa ka ɗo. Sey ngesa go bo wari wuli. Kanko kam, o kam na ɗon nder problème. To ndaa ni on to goɗɗo ɗon nyaamna, wato huunde on o nyaamna nde, ɓaawo ɗo o tokkitina dow maajum wajoore. O ni on. O hokka yeeso nyande o marta haaje maajum, o tawa yo ɗum walaa, haa laahira o tawaay ɗum. Ngam ko waɗi, o waɗayno ɗum ngam Allah. Wa li hadha sadara hadha al masal, kanjum Jawmiraawo fuɗɗiri wato man yo misal ɗo, kanjum bi qawlihi: Ayawaddu ahadukum, gooto mon ɗon yelo na, ila akhiriha, haa ragare aaya. O fuɗɗiri jumla man ɗo bistifham, ayawaddu. Al mutaqarrir inda al mukhatabin faza'atu. Deydey ko tabbitinta her goɗɗo mo, deydey ko tabbitinta her yimɓe wolwanteeɓe, huunde ɗo nde hulniinde. Jawmiraawo wi, ayawaddu, kadi ɓii Aadama yeloto na? Fa inna talafaha, anndu tilfugo ngesa ɗo, daf'atun wahida. Wakkati gootel non ka pat ka natti. Ba'da zaha'il ashjariha, ɓaawo wato leɗɗe maajum pat, wato kuuje man ɓadake ɓendugo. Wa ina'i thimariha, wato ɓaawo ɓendallooje bo noy, wato ɓendi. Sey wari heɓi ɗum yo musibatun kubra, masibo mawɗo, ngam ka wari ka wuli. Summa husulu hazihil faji'a. Hooti ɓaawo ɗon noy, wato ukkano ɗo wari ukki haa ngesa ka. Wa sahibuha kabirun, jawmiika bo mawɗo, ɗon mari duuɓi. Qad da'ufa anil amal, Hakika kanko ɗo o tampi, o waawataa huuwugo. Wa lahu dhurriyyatun du'afa, o woodi zurriya, ɓiɓɓe maako bo kanyum en bo tampuɓe non. La musa'adata minhum lahu, walaa ballal ɓe kamɓe ɗo ɓe mbaawata wato wallugo mo. Wa mu'natuhum alayhi, wato dépense maɓɓe bo fuu to'e maɓɓe ɗo dow maako woni. Faji'atun ukhra, ɗo bo na fahin wato masiibo goɗɗo feere, o mufaja'a goɗɗo feere. Fasara sahibu hadha al-mathal, warti yo wato jawmum misaalu oɗo ɗo, alladhi amila lillah, o huuwi kuugal kam aran kam ngam Allah. Thumma abtala amalahu bi munafin lahu, o wonni kuugal maako be ko warata wonna kuugal maajum. Ngam wajoore ɗo kanyum wari wonni ngal. Ɗo ɗo yushbihu, ɗon nanda hala sahibi janna. Yaake maako ɗon nanda be wato jawmu ngesa ka ɗo ɗo. Alladhi jara alayha ma jara. On mo ngesa mum doggi dow muuɗum deydey ko doggi, deydey no mbolwannoɗen go. Ngesa maako nda wooɗi, deydey wakkati o marata ƴaamnde, o ɗon mari haaje maaka bo ngam o ɗon mari ɓikkon pamaron. Kanko o ɗon mari haaje nin non ka wari ka wuli. O bo ni yaake maako. Wato, ngesa man ka wuli, hina shtaddat daruratuhu ilayha. Wakkati wato man yo o ɓurata margo haaje ngesa maajum. Almathalu salis, misaalu tataɓo bo, alladhi yura'i nnas, o bo waɗa ngam yimɓe ngi'a. Wa laysa ma'ahu imanu billah. O kam, wa laysa ma'ahu imanu billah. O walaa nuɗɗingo Allah sam, kanko o nuɗɗinaay. Wala ihtisabi li thawabihi, o walaa haaje bo ngam faggitaago mbarjaari her Allah. Haysu shabbaha qalbahu bis safwan. Wakkati Jawmiraawo wato nandini wato ɓernde maako, wato man yo be ɗume, be tapaare. Wa huwa al-hajarul amlas, kanjum woni hayre ɓotownde. Alayhi turabun, lesdi bo maaroga ɗon dow maare. Yazunnu ra'i, daaroowo kam yikka, annahu iza asabahu al-matar, to ndiyam heɓi hayre man ɗo, ambata. Ngam to hayre on ɓotownde, lesdi ɗon dow maare, to a yi ɗo na an kam mbi'a ɗum lesdi. A ɗon numa to ndiyam to toɓi ɗo nana to woodi geene fuɗan dow maajum. Asee to ndiyam to toɓi kam wara lesdi, wara woonya lesdi go rufa. Ni on deydey no woni. Kanjum yazunnu ra'i, daaroowo kam yikka, annahu iza asabahu al-mataru, to toɓo heɓi, wato tappi dow nokkuure man ɗo, ambatat, nokkuure man nde fuɗnan. Kama tumbitul aradi tayyiba, bana lesɗe booɗɗe, wato bana puɗnata. Walakinnahu kal hajar. Amma sey kay, asee ɗo man ɗo bana hayre ɗum wa'i. Alladhi asabahu al-wabilu shadid, to hayre on wato ndiyam wabilire sembinde to heɓi ɗum. Fa azhaba ma alayhi min at-turab. Wato ndiyam go ɗam wara, ɗam dillina ko woni dow hayre man faago e maaroga fuu. Faago e wato lesdi ngonnondi dow ɗon. Wa tarakahu salda, ɗum acca hayre go laaɓnde tal. Wa hadha masalun mutabiqun li qalbil mura'i. Misaalu ɗo ɗon yaada be wato ɓernde goɗɗo on, wato man yo gaɗoowo riya. O waɗi huunde ɗo ngam yimɓe ngi'a. Alladhi laysa fihi imanun, walaa nder ɓernde maako ɗo walaa imanaaku. Bal huwa qasin la yalin wala yakhsha. Bal huwa, wato man yo ɓernde man ɗo, wato yoornde, la yalinu, nde ɗelmataa, wala yakhsha, nde yankintaako. Fa haza a'maluhu wa nafaqatuhu la asla laha tu'assasu alayhi. O ɗo ɗo, kuugal maako be nafakka maako fuu walaa asli ko ersesete dow muuɗum. Ɗum walaa fondation, kuugal maako man ɗo ngal walaa fondation fuu, walaa e ngal dari. Walaa gayata laha, ɗum walaa kempe bo. Tantahi ilayha, ko ɗum hempiɗita dow muuɗum. Ngam kuugal maako naane ma o waɗi ngam yimɓe ngi'a, walaa bo e ɗum yahata. Bal amilahu fa, a faami do? Bal amilahu, o huuwi ɗum ɗo, fa huwa batil, ɗum huunde man ɗo, no ɓe mbiyata yo, ɗum warti huunde meere. Li adami shartihi, ngam ɗum walaa sharti. Ngam kuugal bo sey ngal goɗɗo waɗa ngal ngam imanaaku e waɗa ngal bo be ikhlas. Na'am. Walladhi qalbuhu batal. A faami? Ba'da wujudi shart. On mo wato ɓernde muuɗum wonniti ɓaawo woodeede sharɗi. Bi maana o hokki sadaka kam ngam Allah, bana mo artirɗen. Ɓaawo ɗon, sey na sharɗu kam tawaama, o be imanaaku, o waɗi bo ngam Allah. Ɓaawo ɗon ɗo, ɓaawo ba'da wujudi shart, wato man ɓaawo woodeede sharɗi go ni, sey ɓira kuugal wonni. Li wujudil mani, ngam woodende wato ko haɗata ɗum. Nda o waɗi kuugal ngam Allah, fahin o nasti o ɗo waja. Nde o ɗo waja goɗɗo go wari wonni kuugal. Wal awwalu makdulun, a faami? Wal awwalu, arano kam, kuugal mum maqbulun, jaɓaaɗo, muda'afun, cowanaaɗo. Kanyum on woni waɗi ngam Allah, o wajay bo. O kam, kuugal maako jaɓangal e o cowanteeɗo bo. Li wujudi sharɗihi, ngam taweego sharɗi maagal. O waɗi ngal ɗume? Be imanaaku, o waɗi ngal bo be ikhlas. Allazi huwa al-iman wal ikhlas wa thabat. O sharɗu man ɗo, kanjum o waɗi ngam imanaaku. O waɗi ɗum be imanaaku, o waɗi bo be ikhlas, e o tabiti bo dow maajum, o nastinay wajoore. Wantifa'ul mawani al mufsida, e kala deydey ko haɗata wonna kuugal maajum bo fuu wala haa maako. Bi maana o wajay, wala wajoore. A faami? Wa hadhihi al amsilatu thalatha, anndu wato man misaluuji ɗi ɗo tati ɗo, tantabiqu ala jami'il amilin. Ɗi ɗon njaha dow kala kuwooɓe fuu. O imma goɗɗo on o waɗa ngam Allah, o wajata, o waɗi ɗum bo ngam imanaaku, ngam tammaago mbarjaari, o tabita bo dow maajum, o kam kuugal maako jaɓangal. Walla bo o waɗa kam ngam Allah, ɓaawo ɗum o yaha o wonnira ngal be ɗume? Be wajoore. Walla ma o kam kanyum nuɗɗinay sam, naane ma o waɗi ɗo ma ngam haa yimɓe mbi'a tan, o waɗay ngam Allah sam. Ni on ɗum woni. Kadi falyazinil abdu nafsahu wa gayrahu. Ko moy eta hoore muɗum. Ko moy eta laara kuuɗe maako ɗe o waɗata. O waɗi ngam Allah na? Walla o waɗi yo ngam riya haa yimɓe ngi'a na? Walla kanko o ɗo waɗa kuuɗe, to o waɗi ɗe ɗo, ɓaawo ɗo o tokkina wajoore. Ko moy, wato huunde ɗo laarto yaake muɗum. Bi hazihil mawazin al adila, be oɗo ɗo etirgal mangal adilaaku. Wal amsilatil mutabiqa, e misaluuji jaadanɗi. Allah wi, "Wa tilkal amsalu nadribuha linnasi." Ɗo ɗo ɗum misaluuji min ɗo piyana ɗi yimɓe. "Wa ma ya'qiluha illa al alimun." Wala yimɓe kakkilananɓe ɗi, sey yimɓe on laatiiɓe annduɓe. Allah foondu en, hokku en kulol Allah, famnu en bo diina meɗen, keɓen ngaɗen deydey ko nafata en janngo. Ni on ɗum woni. Bismillah. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تتيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Yahussul bari ibadahu, Jawmiraawo ɗo seyna, Jawmiraawo ɗo solna, o ɗo solna jeyaaɓe maako alal infaqi mimma kasabu, ɓe nyaamna kuuje ɗe ɓe paggiti. Allah ɗo solna en, en nyaamna kuuje meɗen ɗe paggitiɗen. Fit tijarati, her filuuji, wa mimma akhraja lahum min al ardi, e ɗum ko o wurtinani ɓe faago e lesdi. To en pili ma, ngokken zakkaaji har jawle meɗen. Ni on Jawmiraawo wato solni en dow maajum. E to en ndemi bo, en ngokka wato man yo zakkaaji her nder ko en ndemi, minal hububi wa thimari, ibgo e gabbeji e ɓendallooje. Wa hadha yashmalu zakat naqdain. Wa hadha yashmalu zakatan naqdain. Ɗo ɗum ɗon mooɓi wato zakka, wato ceede cardi be kaŋŋeeri. Be ceede meɗen ɗe mbolwanten ɗe jotta ɗo. Ngam naane kam en anndi na cardi be kaŋŋeeri ɓe ittanno zakka. Wal uruda kullaha, e ɗum ɗo wolwana bo, wato urullaji, kujeji marchandise, al mu'addatu lil bay', wato kuje ciryanaɗe ngam coggu, wa shira'i, e soodugo. Wal khariju min al ard, e gurtiɗum deydey her lesdi, min al hububi wa thimar, ibgo e ɓendallooje, e gabbe. Wa yadkhulu fi umumiha al fardu wan naflu. Nasti her kuuɓal aya ɗo, gokketeeɗum, wato ngam farilla e nafila. Farilla ma zakka, nafila bo ko ngokkata sadaka, sadaka non. Ɗo man deydey non non. Wa amara ta'ala, Jawmiraawo umri, an yaqsidu tayyiba minha. To on ngokkan zakka ma, ndaare huunde wonde ngokkon. To on ngokkan sadaka nin non mo nafila bo, ndaare huunde wonde ngokkon. Wala yaqsidul habitha, ta goɗɗo nufo huunde lesnde. Wa huwa radi'ul dun, huunde on laatiinde lesnde, lesnde. Yaj'alunahu lillah, ɓe ngaɗa ɗum, ɓe ngokka ɗum ngam Jawmiraawo. Tan non waɗa. Na'am. Walaw badhalahu lahum min man lahumul haqq alayhi. Wato wondo goɗɗo on mo ɓe mari hakke dow muuɗum, mo ɓe mari droit dow muuɗum. Goɗɗo to huwni ɓe, to yoɓri ɓe be maajum, lam yartadawhu, kamɓe ɓe ngerdatakono ɗum. Huunde on an to ɓe njoɓri ma be maare a jaɓata. Et pourquoi an a hooca a wi'a nde a hokkan nde ngam Allah? Walam yaqbaluhu, ɓe njaɓata nde, illa ala wajhil mughada wal ighmad. To ɓe njaɓan bo sey mumna gite, ngam huunde man fottanaay goɗɗo man ɗo. Fal wajibu, ko woni wajibi kam, ikhrajul wasat min hadhihi al ashya. Ko wajibi kam, goɗɗo wurtina caka caka. Na ɓurduɗum, na bo lesɗum. Goɗɗo wurtina caka caka. Ɗo on woni wajibi. Ko wajibi dow ko moye fuu to hokkan zakka, to ɗum ni on. Na'am. Wal kamal, ko woni timmidiɗum bo, ikhrajul ali, a wurtina ɓurduɗum kadi. Ko woni hokkugo caka caka ma, kanjum tefa. To na non bo, goɗɗo wurtina ɗume? Ɓurduɗum, kanjum woni ɓurɗum bo. Na'am. Wal mamnu ikhrajul arradi. Ko haɗa kam ta goɗɗo wurtina lesɗum. Fa inna hadha la yujzi'u, he'ata anil wajibi, dow wajibi. Wala yahsul fihi thawabu tam, goɗɗo heɓata mbarjaari timmidindi fil mandubi, her ko yiɗa. Wa'lamu, annde, anna Allaha ganiyyun hamid, Jawmiraawo ɗo o jaynitiiɗo, o gettaaɗo bo. Fa huwa ganiyyun, kanko o jaynitiiɗo an jami'il makhluqina, o accini tageefooji fuu. Wa huwal ganiyyu, o jaynitiiɗo bo an nafaqatil munfiqin, o accini wato nafakka yimɓe nyaamnooɓe. Wa an da'ati da'in, o jaynitiiɗo bo o accini ɗowaare ɗowotooɓe. To en ngaɗi ɗo ngam meeɗen, na ngam maako, kanko kam walaa ko ɗum nafata mo. Wa innama amarahum biha, anndu ko waɗi Jawmiraawo umri ɓe ɓe ngaɗa kuujeeji man ɗo, ɓe kuuwa ɗum ɗo, na'am. Wa hassahum alayha, o solni ɓe dow maajum ɗo, li naf'ihim, ngam ɗum nafa ɓe kamɓe ɓen. Wa mahdi fadlihi wa karamihi alayhim, ɗum ngam laaɓgo moƴƴere maako dow maɓɓe, e teddungal maako dow maɓɓe. Wa ma'a kamali ginahu, e hawtaade e kanko ɗo, o jaynitiiɗo, o walaa haaje man ɗo. Wa si'ati adayahu, e feecaago dokkal maako ɗo, fa huwa hamidun, fa huwa alhamidu, kanko on gettaaɗo, fima yashra'uhu, e ɗum ko o sarɗititta ɗum li ibadihi, faago e jiyaaɓe maako, min al ahkami, e kiitaaji. Kiitaaji ɗi ɗo, ɗi Allah, wato sarɗititta dow meeɗen ɗo, al muwassilatu lahum ila daris salam. Kanji ɗin njaarata ɓe her saare nde jam. Wato, wa hamidun fi af'alihi, Jawmiraawo ɗo o gettaaɗo her kuuɗe maako. Allati la tahruju an fadli wal adl. Wato man yo Jawmiraawo kuuɗe maako ɗo, ɗe ngurtataako, ɗe acca noy, wato moƴƴere e be adilaaku wal hikmati e hikima. Kala huunde nde Jawmiraawo farli ɗum, wato wajibini dow meeɗen fuu, huunde man ɗo ɗum moƴƴere maako. E be adilaaku bo o warata ɗum, be hikima bo o waɗata ɗum ngam meere. Jawmiraawo ɗo, wa hamidul awsaf, kanko ɗo o gettaaɗo her sifaaji maako. Li anna awsafahu kullahu mahasinun wa kamalat. Ngam sifaaji Allah ɗo, ɗi pat maaji, ɗi timmidiɗɗi, ɗi pat maaji ɗi booɗɗi, e ɗi timmidiɗɗi bo. La yablugul ibadu kunhaha. Ɓiɓɓe Aadama mbaawata heɓtugo wato gonɗuɗum sifaaji Allah. O heɓta deydey no ɗum wa'i haqiqa man ɗo, walaa goɗɗo fuu heɓtata ɗum. Na'am. Wala yadrukuna wasfaha. Ɓe mbaawata bo hewtaago sifa Jawmiraawo ndaa no o wa'i ɗo. Ɗo bo no kaɓduɗen fuu en mbaawata. Ngam ko waɗi, moy meeɗi yiigo Allah? Walaa mo meeɗi yiigo mo. Amma en anndi kanko o timmidiɗɗo, sifaaji maako bo timmidiɗɗi. Falamma hassahum alal infaqi nafi, wakkati nde Jawmiraawo solni ɓiɓɓe Aadama dow ɓe nyaamna, nyaamdu bo, to ɓe nyaamnan ɗo, ɓe nyaamna deydey ko nafata. Ɓe ngokka, taa ɓe ngaja. Kanjum woni nafoojum. To a hokki ɗo, a hokka ngam Allah, a hokka ɗum be imanaaku, a hokka ɗum taa a waja, a tabita bo dow dokkal maaɗa man ɗo. Ni man deydey no ɗum woni. Na'am. Wa nahahum, o haɗi ɓe, anil imsaki dar, taata ɓe njogito, ɓe mbi'a ɓe ndingake ɓe ngokkata. Kanjum bo ɗum torran wato goɗɗo. Nden bayyana lahum, Jawmiraawo wanginani ɓe, annahum bayna da'iyayn, Allah wanginani ɓiɓɓe Aadama ɓe ɗon hakkunde noddooɓe ɗiɗo. Jawmiraawo ɗon nodda ɓe her hayru, seyɗaanu bo ɗon nodda ɓe dow sharru. Ni da'iyayn, o ma da'ir Rahman, noddanɗo gal laawol Allah. Yad'uhum, ɗon nodda ɓe ilal khayri, faago e hayru. Wa ya'iduhum alayhi khayra, wato ɗon ƴinani ɓe dow maajum bo hayru. Ngokke, to on ngokki, Allah hokkan on hayru. Wal fadli was sawabi, Allah hokkan on wato moƴƴere muɗum e ngeenaari e mbarjaari, al ajil wal ajil. O hokka on walla nder ko yaawi ɗo, walla bo nder ko neftini. Imma on keɓa ɗum jotta jotta, imma on keɓa ɗum ɓaawo ɗon, ɓaawo maayde mooɗon. Na'am. Wal ikhlafi ma anfaqu. Jawmiraawo ƴinanake ɓe bo, o luutinanan ɓe ko ɓe ngokki ɗon. To a hokki ni, Jawmiraawo ɗon waatane, wato deydey ko ngokkuɗa ɗo. O waatante wurde maajum. Ɗo kam noddoowo dow laawol booɗgol. Noddoowo ɗiɗaɓo bo, wa da'i shayɗan, o bo noddoowo mo shayɗanu. Alladhi yahuthuhum alal imsak, mo solnata ɓe dow ɓe jogito jawle maɓɓe. Wa yukhawwifuhum, ɗon hulna ɓe. In anfaqu, wi'a ɓe to on nyaamni, an yaftaqiru, no ɓe talkiɗa. To a nyaamni ni, a talkiɗan. Na non seyɗaanu fuufata her ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama, wi'a ta hokku. To a hokki ɗo ni, a talkiɗan. Faman kana mujiban li da'ir Rahman, ko moye latti jaabi noddaandu, wato noddanɗo gal laawol Jawmiraawo. Wa anfaqa mimma razaqahullah, o nyaamni deydey ko Allah riski mo. Falyabshir bi maghfirati dhunub, o seyoro be yaafuye zunubaaji maako. Wa husuli kulli matlub, o seyoro bo be o heɓan kala ko o tefata fu. Wa man kana mujiban li da'i shayɗan, e on lattiɗo kanyum bo, o bo jaabotooɗo mo, wato noddoowo mo shayɗanu. Noddaandu shayɗanu o jaabi. Fa innahu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Anndu shayɗanu kam ɗon nodda jam'aare muɗum, o ɗon nodda ɓe ngam ɓe latto ɓe yimɓe yiite. Falyahtaril abdu, maccuɗo suɓa kadi. Falyahtaril abdu ayyul amrayni alyaqu bihi. Ko moye suɓa ko ɓurata yaadugo be muɗum kadi. O tokkoto noddanɗo gal laawol Allah na, walla o tokkoto noddanɗo gal laawol shayɗanu? Ɗo kam ko moye suɓa. Wa khatamal aya, Jawmiraawo timmini aya ɗo, bi annahu wasi'un alim. Jawmiraawo ɗo o feeca, wato yaakeeji ɗiɗo. O feeca her sifaaji maako. Wasi'u sifat, sifaaji maako wato peeciɗi. Kasiratul hibat, Jawmiraawo ɗo o ɗuuɗa gokkeejo. Alimun biman yastahiqqul mudha'afa min al alamin. Allah ɗo kanko ɓurata anndugo moy henani o sowana ɗum kuuɗe muɗum booɗɗe, wato mani her nder tagefooji. Wa alimun, kanko woni annduɗo, biman huwa ahlu, moyjo, kanko on anndi bo moy woni dunke, fa yuwaffiqahu, o foonda ɗum li fi'lil khayrati, her huugo kuugal hayru. O anndi moyjo woni dunke deydey huugo kuugal hayru, o foonda ɗum dow huugo hayru man ɗo. Wa tarkul munkarati, e accugo kalluɗe. Ngam Jawmiraawo ko moy to o suɓi ɗum, o anndi ko waɗi o suɓri ɗum. Ko moy to o dujji ɗum, o acci ɗum, ɗum wato dow kalluɗe, o anndi ko waɗi o acciri ɗum dow kallungal maajum. Yimɓe feere Allah takri ɓe wato be kuujeeji lattiɗi booɗɗi. Walaa ko o yiɗnata ɓe sey huunde woonde, walaa ko ɓe kuuwata bo sey kuugal booɗngal, walaa e ɓe njahata bo sey her babal booɗngal. Yimɓe feere bo, kamɓe bo ɓe tagoraama be madda maɓɓe kalluɗo. Walaa ko ɓe ngiɗi kamɓe ɗo sey kuugal kallungal. Walaa ko ɓe kuuwata bo sey kallungal. E non non walaa e ɓe njahata bo sey babal kallungal, kanjum woni yiite. Allah reen en. Amin. Ni on deydey no woni. Amin. Bisimilla. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. لما ذكر أحوال المنافقين، لا منافقين، منفقين. نعم. ولما ذكر أحوال المنفقين لأموالهم, wakkati nde Jawmiraawo wolwani haala yimɓe on, wato nyaamnanɓe jawle muɗum. Na kanjum Allah wolwani en ko artu en jannguɗen ɗo. وأن الله أعطاهم, Jawmiraawo on woni kanyum on hokki ɓe. ومن عليهم, kanyum moƴƴi dow maɓɓe, بالأموال, be jawle, التي يدركون بها النفقات في طريق الخيرية. Jawmiraawo on moƴƴi dow maɓɓe, hokki ɓe jawle, be maaje ɓe kewtori, ɓe nyaamni dow laabi ɗi hayru. Wa yanaluna bihi maqamatu saniyya. Kamɓe man ɗo, be maajum ɓe keɓata, wato man, wa yanaluna biha, ɓe keɓa be jawle manjum kadi, wato maqamatu saniyya, wato maqamati saniyya, nokkuuje wato ɓaŋiiɗe. Zakara ma huwa al afdal min dhalika. Nden Jawmiraawo wolwani ko ɓurata her bolwaɗum ɗo. Wa huwa annahu yu'ti al hikmata man yasha'u min ibadi. Jawmiraawo ɗo hokka hikma ɗo mo o yiɗi nder jeyaaɓe maako. Wa man arada bihim khayran, e ɓen ɓe o muuyani hayru ɗo, kamɓe ɓen o hokkata hikma min halqihi, nder takle maako. Wal hikmatu, ko woni hikma bo, hiya kanjum al ulumu nafi'a, annde nafooje, kanjum woni hikma. Wal ma'arifu sa'iba, wato e annde paamndiiɗe, wa uqulul musaddada, e hakkilooji laatiiɗi paamndiiɗi, wa albabu razina, e hakkilooji wato tabitiɗɗi, wa isabatu sawab, e wapaago wato sawaba, fil aqwali, her konnguɗi, wal af'ali, e kuuɗe fuu. Goɗɗo on to o wolwi haala maako paamndika, to o huuwi kuugal maako paamndingal, ɗo woni hikma. Ko woni hikma bo, jo'ingo huunde har nokkuure maare. To huunde on haani a daro ta a waɗa nde ma, a faama huunde nde na gaɗeteende, a daro. To huunde on haani wato a waɗa nde bo, to wato a ƴummo a waɗa nde. Ɗo ɓe mbi'a wayne ɗo woodi hikma. Amma goɗɗo on, wato man yo huunde nde haanaay non a yi'a mo nder maare. O kam walaa hikma. O ni on ɗum woni non non. E to hikma ɗo, Allah ɗo hokka ɗum goɗɗo mo o suɓi. O ni on woni. Wa haza afdalul adaya, kanjum ɓurata her dokke fuu. Wa ajallul hibat, kanjum ɓurata her caahuuji fuu. Wa li hadha qal, kanjum Jawmiraawo wi, wa man yu'tal hikmata, ko moye mo Allah hokki ɗum hikma, faqad utiya khayran kathira, haqiqa o hokkaama hayru ɗuuɗɗo. Li annahu kharaja min az-zulmati al-jahalat ila nuril huda. O wurtake nder nyiɓre jahilaare, o yehi her annuura kanda. Wa min al-hamaqil inhiraf, daga humakaare yimɓe firlitiiɓe fil aqwali e konnguɗi muɗum, wal af'ali e kuuɗe, wato o firliti, kanko ɗo, o sendiri be ɗo man ɗo, o dilli ila isabati sawabi fiha, her wapaago wato sawaba her yakeeji maako. Wa husuli sadad, e heɓugo gabgol. Wa li annahu, wato, wa li annahu kamula nafsuhu bi hadha al khayr al azim. O kammala ɓura. Wa li annahu kammala nafsahu, o timmini hoore maako, bi hadha al khayr al azim, be hayru o ɗo ɗo wato ɗuuɗɗo. Wasta'adda li naf'il halqi, o taskitani bo nafgo tageefooji. A'zama naf'in, ko ɓurata mawnugo her nafuuda. Fi dinihim, her diina maɓɓe, wa dunyahum, e dunya maɓɓe. Nde Allah muuyi, Allah hokki mo o ɗon mari hakkilo, o nafa ɓiɓɓe Aadama, o nafira ɓiɓɓe Aadama her diina maɓɓe e dunya maɓɓe fuu. Wa jami'il umur, e moɓgal fiijiji fuu, la tasluhu illa bil hikma. Kala kuugal ngalewal fuu, walaa no ngal yaara sey be hikma. Hikma bo, kanyum hiya, allati hiya, hikma ɗo kanjum woni wad'ul ashiya, wallingo kuuje fi mawadi'iha, her nokkuure maaje. Wa tanzilul umur, jippingo fiijiji, manazilaha, nokkuure jipporɗe maaje. Wal iqdami fi mahallil iqdam, goɗɗo on o haandino, wato haa nokkuure haandunde. O waɗa kuugal her nokkuure kaangal, wato haande o huwa kuugal. Wal ihjami, o loro ɓaawo, fi mawdi'il ihjam, her nokkuure on haande o loro ɓaawo. Walakin ma yatadhakkaru hadha al amra al azim, walaa goɗɗo waasititto be fii o ɗo mawɗo. Wa ma ya'rifu qadra hadha al ata al jasim, walaa goɗɗo on waawata wato man anndugo dokkal ngal ɗo manngal, illa ulul albab, sey yimɓe hokkaaɓe hakkilooji, kamɓe ɓen anndata ɗo man. Wa hum ahlul uqulil wafiya. Wa hum ahlul uqulil wafiya, kamɓe ɓen jawmu'en hakkilooji woni keewɗi. Wal ahkamil kamila, e kiitaaji laatiiɗi timmiɗi. Fa humul ladhina ya'rifuna nafi'a, kamɓe ɓen anndi kuujeeji nafooji, fa ya'malunahu, ɓe kuwa kuujeeji man. Wad darra, ɓe anndi kuujeeji ɗi bo torrooji, fa yatrukunahu, ɓe acca kuujeeji man. Wa hadhanil amrani, kuujeeji ɗi ɗo ɗiɗi, wa huma bazlun nafaqatil maliya, kanjum hokkugo nafakka mo jawdi, wa bazlul hikmatil ilmiya. Na naane kam Allah wolwanino en hokkugo jawdi dow laawol Allah, hokka ndi bo taata goɗɗo man o waja. E o bo ɗume hokkata? Hikima muɗum. O ma hokki jawle muɗum ngam laawol Allah. O bo hokki hikima muɗum ngam dalila haa ɗum nafa ɓiɓɓe Aadama. Kuujeeji ɗo ɗiɗi, kuujeeji ɗi ɗo ɗiɗi ɗo, afdalu, kanjum ɓurata. Ma tuqarrabu bihil muttaqun, ɗum ko hulooɓe Allah ɓadorto be maajum, ila Allahi, faago e Jawmiraawo. Imma be jawle, imma be hakkiilooji. Wa a'la ma wasalu bihi ila ajallil karamat. Be maajum kanjum ɓurata ɓaŋaago her ko ɓe njottorto her tedduule. To goɗɗo yiɗi teddungal, be maajum ɓii Aadama heɓata yottoro teddeele. Wa huma alladhani, kuuje ɗe ɗo ɗiɗi, dhakarahuma annabiyyu, annabiijo wolwani ɗe, bi qawlihi, be konngol maako o wi: "La hasada illa fi snatayni." Walaa nganyaandi sinaa her kuujeeji ɗiɗi. Annabiijo ƴewni ɗum nganyaandi, amma innde man gibta. Gibta ɗo yooɗeego. Goɗɗo mari huunde an bo ngeloɗa, waato man an bo a yiɗi keɓa bana o heɓi ɗo. Ɗo naa nganyaandi, ɗo a jooɗaama, an bo a mari suuno. Ni ɗo, amma nganyaandi kam, naa goɗɗo on waato o mara huunde mbi'a Allah nattin nde, naa ɗum woni nganyaandi. Amma annabiijo ƴewni ɗo man ɗum nganyaandi, amma innde man gibta. Ngam goɗɗo heɓi an bo a yiɗi keɓa bana maako. Ni annabiijo wi: "La hasada, walaa nganyaandi, illa fi snatayni, sey her kuujeeji ɗiɗi." To goɗɗo waɗan nganyaandi ɗo sey her kuujeeji ɗiɗi. Rajulun, gorko, atahu Allahu malan, goɗɗo o ɗo Jawmiraawo hokki mo jawdi, fa sallatahu ala halakatihi. Jawmiraawo yofti mo dow majjirgo jawdi man fil haqqi, her goonga. O heɓi jawdi, amma ngi'a mo kuuɗe booɗɗe, tampuɗo o walla ɗum, juulurɗe o nyiɓa, goɗɗo feere ni o waɗa ni, an bo mbi'a: "Ya Allah, hokkam le min bo bana maako haa mi waɗa bana ko o waɗata." Annabiijo ƴewni ɗum nganyaandi. Amma asli man naa nganyaandi kallundi. Ɗo an bo a yooɗaama, an bo a yiɗi haa a waɗa bana o waɗata. A wi'aay Allah wonnu kuuje maako. A'a, an bo Allah hokke a ngaɗa bana o waɗata. Amma annabiijo ƴewni ɗum noy? Nganyaandi o ƴewni ɗum. Wa rajulun, e gorko, atahu Allahu hikma. O bo Allah hokki mo hikma. Allah hokki mo anndal, hokki mo hakkiilo faamɗingo. Fa huwa yu'allimuha nnas, o ɗon anndina ɗum yimɓe. O bo, to a yii mo, an bo mbi'a min bo Allah hokkam ni bana mi wa'a bana wayne ɗo, haa min bo mi waɗa bana deydey ko wayne ɗo ko waɗata. Ɗo man on. Annabiijo wi walaa nganyaandi kam sey her kuujeeji ɗiɗi. Ɗiɗi ɗiɗo ɗo kam ko moye fuu noy. To a yii goɗɗo ɗon waɗa ni, an bo yela mbi'a haa ngaɗa ban non. Bisimilla. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. يخبر تعالى, Jawmiraawo ɗon anndina, أنه مهما أنفق المنفقون, ko ndey to nyaamnooɓe nyaamni dow laawol maako, أو تصدق المتصدقون, walla hokkooɓe sadaka ngokki sadakaaji maɓɓe, أو نذر الناذرون, walla bo togooɓe togake deydey ko ɓe togoto, فإن الله يعلم ذلك, Allah ɗon anndi ɗum. To ɓii Aadama a nyaamni ma, Allah ɗon anndi ko nyaamnuɗa man. A hokki sadaka ma, Allah anndi ko ngokkuɗa sadaka man. A togake togayeere ma, togayeere man ɗo Allah ɗon anndi nde. Ko woni togayeere goɗɗo on, o wi'a yo min kam to huunde kaza waɗi, mi waɗan kaza. Walla ma kuujeeji maako ndillino, ngartay, o jotta to jawle am ɗo to ɗe ngarti, a'a, mi hokkan ni ngam Allah. Ɗo on woodi togayeere. To a goɗɗo to waɗi ɗum ɗo, to kuuje man to ɗe ngarti doole an bo sey noy? Sey ngokka. Ni on deydey no ɗum woni. Ni on. Allah ɗon anndi kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuuwi man ɗo. والمضمون الإخبار بعلمه, waato ko mooɓi yeccugo Allah wi en yo o ɗon anndi ko to ɓe ngokki sadaka, ko ma ɓe togake, ko ma waato man ɓe nyaamni dow laawol maako ɗo, o ɗon anndi ɗo, يدل على الجزاء, ɗon holla en dow kanko man o yoɓan. O wiigo yo ko ngaɗɗon fuu miɗo anndi ɗo, ba wiigo mi yoɓan on dow ko kuuɗon maajum. Ni on nde non. وأن الله لا يضيع عنده مثقال ذرة. Haa maako ɗo, yeɓataake her maako ɗo. وأن الله لا يضيع عنده مثقال ذرة. Ko huunde deydey gabbel zarrayel. ويعلم ما صدرت عنه. O ɗon anndi ko goɗɗo on kala ko waɗi fuu. Deydey ko goɗɗo man waɗi من النيات الصالحة, iwgo anniyaaji muuɗum booɗɗi, أو سيئة, ko ma anniyaaji kalluɗi. Kala ko kuuɗon fuu Allah ɗon anndi. To anniyaaji mon booɗɗi ma Allah ɗon anndi, to anniyaaji mon kalluɗi bo Allah ɗon anndi. وأن الظالمين, anndu toonyiiɓe, الذين يمنعون ما أوجب الله عليهم, Toonyiiɓe laatiiɓe haɗanɓe ko Allah wajibini dow maɓɓe. Bi maana ɓe ɗon ngoodi jawle, amma ɓe ngokkataa zakka. Na ko Allah wajibini dow maɓɓe ɓe kaɗi. Ɓe ngokkataa kamɓe. Aw yaqtahimuna ma harrama Allahu alayhim. Walla ma ɓe ɗon njaha ɓe njumpo dow kuuje ɗe Allah haɗi. Laysa min dunihim ansar. Walanaa ɓe ballo. Ɓe ngalaa oo ɗo ballowo, yansurunahum, wallata ɓe. Wa yamna'unahum, haɗata ɓe yangada Allah. Wa annahu la budda an taqa'a bihim uqubat. Doole yangada Allah ɗo, waato doole ɗum wara ɗum jippo dow maɓɓe. Wa akhbara, Allah anndini, anna sadaqata, anndu sadaka ɗo, in abdaha, to goɗɗo wangini ɗum, almutasaddiqu, gokkoowo sadaka, to wangini yimɓe fuu ɗon ngi'a, fa hiya khayrun, kanjum ɗum khayru. Wa in akhfaha, amma to o suuɗi ka, wa sallamaha, o hokki ka lil fuqara'i, talaka'en, kana afdal, kanjum ɓurata. Yimɓe ɗon ngi'a non a itti a hokki. Ɗo ɗum hayru. Ɓe mbi'ay ɗum aybe. Amma to a suuɗi a hokki, kanjum ɓurata. Na huunde fuu waawan ɗo boɗɗum, amma ɗo bo kanjum ɓurata. To suuɗugo hokka ɗo, ngam kanjum woni ikhlas. Amma waato yimɓe fuu ɗon ngi'a non goɗɗo hokka ɗo, yama goɗɗo nasta nder riya. Ɗo man kanjum man on woni. Na'am. Li anna al ikhfa'a ala al fuqara wal ihsan al akhar. Waato man yo e suuɗugo dow talaka'en, a hokkan talaka'en, a suuɗa a hokka ɗo, e waato moƴƴe goɗɗe feere wa aidan, a faamani yam du, fa innahu yadullu ala quwwati al ikhlas. To goɗɗo on o suuɗi o hokki ɗo, holli kanko ikhlas maako ɗuuɗi. Wa ahadu sab'ati alladhina yuzilluhumullahu fi dhilli. O ɗon nder gooto yimɓe njeeɗiɗo ɓe Allah waɗata ɗum her ɗowdi muuɗum. Man tasaddaqa bi sadaqatin, on mo hokki sadaka, fa akhfaha, o suuɗi ka, hatta la ta'lamu shimaluhu, haa nano maako anndaa, ma tunfiqu yaminuhu, ko nyaamo maako ko hokki. O hokki ni, ko, waato ɗo ɗum, waato misaalu tindingo en haa suuɗugo maajum on. Nyaamo maako hokki, nano maako anndaa ko nyaamo hokki. Wa qawluhu, konngol maako, Jawmiraawo wi, wa in tukhfuha, to on cuuɗi sadaka man, wa tu'tuha al fuqara, on ngokki ka talaka'en, fa huwa khayrun lakum, kanjum ɓuranta on. Ɗo fa'idatul latifa, woodi fa'idayel ɗum ɗon waato woni har ɗon. Wa huwa anna ikhfa'aha, anndu suuɗugo sadaka ɗo, khayrun, ɓuran, min izhariha, iggo e wangingo ka. Na'am. Wa in a'tayta al faqira, to a hokki talakaajo. Fa amma in sarrafta, amma to a hokki fil mashru'il khayri, a waɗi ɗum dow kuuɗe ɗe khayru. Aayaaje bolwanɗe haala man feere. Ɓii Aadama ɗon ngi'a gal toye maslaha woni. Ni on deydey no woni. Wakkati feere ɗo wangingo man ɗo, kanjum bo boɗɗum, kanjum ɓurata. Ngam haa yiigo nafiwu fuu da maajum e haajeeji yimɓe. Ngam to a wangini ko zakka, wakkati feere yimɓe ngokkataa. Amma to ɓe ngi'an a hokki banguɗum, banguɗum, goɗɗo feere kanjum bo ɓernde mum ƴummo, wayne hokki zakka, min bo accu min mi hokka. A yi'ay yimɓe feere tokkake ma dow maajum na? To ndaa ni on ɗum woni. Kuugal feere wangingo man ɗo ɓuran noy dow suuɗugo. Amma en anndi suuɗugo kam ɓuran noy, ɓuran wangingo. Amma haa goɗɗe feere bo, maslaha ɗo holla en yo wangingo kanjum bo woodi hayru her muuɗum. Na'am. O wi yo bal huna qawaidu shar'i. Imam Sadi wi woodi qa'idaaji ɗi shari'a tadullu ala mura'atil maslaha. Doole en ndaara maslaha. En ndaara huunde fuu gal nafata on en ngokkata, en ngaɗa. Wakkati feere ɗo suuɗugo hokka talaka'en man boɗɗum. Wakkati feere bo noy waɗugo huunde wangunde, waato yimɓe on, waato keɓa naftoro be maare ɗo bo boɗɗum. Fa rubbama kana al izharu khayran, yama wakkati feere ɗo wangingo ɗo kanjum ɓurata. Li husulil uswati wal iqtida, ngam yimɓe njaakete. To a waɗi huunde man yimɓe fuu ɗon ngi'a, yimɓe bo noy, kanjum en bo ngaɗa ban non. Wa tanshiɗun nufus alal a'malil khayr. E yimɓe fuu mara waato nashaɗa, mara courage dow waɗugo kuujeeji hayru. Wa qawlu, konngol maako, wa yukaffiru anhum min sayyi'atihim. Jawmiraawo hefana ɓe kalluɗe maɓɓe. Fi hadha anna sadaqati, anndu sadakaaji kadi, yajtami'u fiha al amran, ɗon mooɓo her sadakaaji ɗo kuujeeji ɗiɗi. Husulul khayri, heɓgo hayru. Wa huwa kasratul hasanati wa thawabi wal ajri. Ɓii Aadama to o waɗi sadaka, o ɗo heɓa waato mbarjaariiji ɗuuɗɗi, wa thawabi wal ajri. Na'am. Wa daf'u sharri, e ɗum ɗo dunyana mo sharru, wal bala'i dunyawi, e albalaaji dunya, wal ukhrawi, e ɗi lahira. Ɗo bo be ɗume? Bi takfiri sayyi'ati, be hefugo kalluɗe maako. Wallahu bima ta'maluna khabir. Jawmiraawo ɗon ko on kuwata ɗo, Jawmiraawo ɗo anndi ɗum. Allah ɗo anndi ko on kuwata. Fa yujazi kullan bi amalihi, o ɗon yoɓa ko moye fuu be kuugal muuɗum, bi hasabi hikmatihi, be fodde hikima maako, kanko Jawmiraawo. Bisimilla. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Ay innama alayka ayyuha rasul al iblagh. Ngam Jawmiraawo wi, "Laysa alayka hudahum." Ya Muhammad, lattaaki her maaɗa kanda maɓɓe. Hidayatu tawfiq ɗo haa moy woni? Haa Allah. Ngam Allah on kanditoowo. To goɗɗo on a juulɗo, a lattake a juulɗo ɗo, Allah on suɓi ma, waɗi ma a juulɗo. Walaa goɗɗo fuu waawata handitirgo goɗɗo. Naa ngam mo lattaago maako kanko o waawi waazu, naa ngam kaza. To waazu kam woodi ɓuranɗo Annabi Ibrahima na? Annabi Ibrahima ɗume o wi'aay baaba maako ngam man handitaaki? To waazu kam woodi ɓuranɗo Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na? Walaa ko o wolwanaay bappa maako. Haa on man ɗon maaya ma, o ɗon wi'a mo, "Wi la ilaha illallah, mi settane." Amma nden bappa maako waawi wi'go ɗum. Nden Jawmiraawo wi mo, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha." A waawataa handitirgo mo ngiɗɗa, Allah on handitirta mo o yiɗi. To hannde latti en juulɓe ɗo, moƴƴere Allah, Allah moƴƴi dow meeɗen. Allah on suɓi en, waɗi en en juulɓe. En ngettira ɗum Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. En ngettira ɗum Allah be huugo kuuɗe booɗɗe e dayto bo kalluɗe. Ngam hidayatu tawfiq kam biyadillah. Amma hidayatul mutaba'a ɗo on, ɗo bo noy, ɗo bo tokkaago Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. Haa Jawmiraawo wi, "Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim." Ya Muhammadu, an ɗo a ɗo handita dow ɗatal ɓoocingal. To goɗɗo anndaa, wi'a yo, ndaa ɗo Allah wi, "Innaka la tahdi man ahbabta." Ɗo bo, "Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim." Goɗɗo wi'an yo haa maajum ɗo woodi luutindirgo, woodi contradiction haa ton. Walaa contradiction. Haa ɗo ko Allah wolwani feere, ɗo bo ko Allah wolwani feere. Haa ɗo ma Allah wolwani yo kanda mo handititta yimɓe, goɗɗo on latto juulɗo ɗo kam Allah on. Ko moye to o lattake o juulɗo, Allah on handiti mo. Amma to an ɓaawo to a juulɗo bo, a heɓataa kuugal ma jaɓe sey to a tokkake ko Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sey ko o waɗi. Kanjum. Doole sey goɗɗo tokko sunna maako. Ngam Allah nelaay Annabiijo ɗo meere, Allah neli mo ngam o wara o tindina en, en kuuwa ko o huuwi. To ɗo man ɗo, doole ko mo yiɗi kisndam, sey o tokko deydey kuuɗe Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni on woni. Kanjum woni yo, "Wa innaka la tahdi ala siratin mustaqim." Ya Muhammadu, an ɗo a ɗo handita dow laawol ɓoocingol. Ko kuuɗa, ɓe kuuwa. Ɗo man ɗo ɗum laawol ɓoocingol. Ni on ɗum woni. Amma nastingo goɗɗo diina, ɗo kam haa junngo Allah woni. Ni on woni. Ayyuhar rasul, na'am. Innama alayka, anndu dow maaɗa, an kam ko woni dow ma, ayyuhar rasul, al balagh, yottingo. Min neli ma, a yottina tan. Wa hathun nas alal khayri, a solna yimɓe dow kuuɗe hayru. Ɗo on min neli ma. Wa zajrihim ani shar, a surngila ɓe, a hulna ɓe dow kuujeeji sharru. Wa ammal hidaya, amma kanda kam, fa biyadillah ta'ala, haa juuɗe Allah ɗum woni. To kanda wonan haa juuɗe annabo'en no kam, na anndi annabiijo yiɗan bappa maako ɗon latto juulɗo. O yiɗan bo noy, waato annabi Ibrahima bo yiɗan baaba muuɗum latto juulɗo. Amma nde kanda haa juuɗe Allah, Allah handitaay ɓe. Walaa dabare. Ɗum ni on deydey no ɗum woni. Kanjum, Allah anndini kanda kam haa juuɗe maako woni. Wa yukhbiru anil mu'minina haqqa. Waato e ɗum yecca muumini'en goonga, annahum no kamɓe la yunfiquna illa li talabi mardati rabbihim. Waato man yo kamɓe ɗo, ɓe nyaamnataa ni sinaa ngam ɗaɓɓitirgo yerduye Jawmiraawo maɓɓe. Muuminiijo du, muuminiijo goonga, kanyum kam to nyaamni ni, ngam yerduye Allah nyaamnata. Wahtisabi sawabihi, e faggitaago mbarjaari Allah, ngam heɓa mbarjaari her Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Li anna imanahum, ngam anndu imanaaku muumini'en ɗo, yad'uhum ila dhalika, ɗon nodda ɓe dow kamɓe man ɗo ɓe nyaamna ngam Allah. Ɓe kuuwa ɗum be ikhlas, ɓe tabita dow maajum bo. Fa hadha khayrun, ɗo o woni hayru, wa tazkiyatun lil mu'minin, ɗo on sennugo muumini'en sallallahu alayhi wa sallam. Muumini'en goonga kam, kala ko ɓe kuuwi fuu ɓe kuuwa ngam Allah. Wa yatadammanu tadhkiru lahum bil ikhlas. E aaya ka ɗo, ka ɗon mooɓi bo ɗum siftinorgo yimɓe, yimɓe to kuuwan kuugal ɗo ɓe kuuwa ngam Allah. Taa ɓe kuuwa ngam yimɓe ngi'a, taa Taa ɓe kuuwa bo ngam ɓe ngaja yimɓe her maajum. Ɗo fuu taa ɓe ngaɗa. To ɓe ngaɗi kam, ɓe ngaɗa ngam Allah. Wa karrara ilmahu, Allah lorni haala andal muuɗum ta'ala ɗo, bi nafaqatihim, Allah wi ɗo andi ko ɓe nyaamnata, kala ko ɓe ngokki fuu Allah ɗo andi ɗo, li i'lamihim, ngam andingo ɓe, annahu la yadi'u indahu, yeebataake her maako, mithqalu dharra, deydey ko gabbel zarayel. Kala ko ɓe ngokki fuu ɓe tawan ɗum. Wa in taku hasanatan, to lattake kuugal maɓɓe ɗum bongal, yuda'ifha, o sowa ngal. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Kanko har maako ɗo, o ɗo hokka yimɓe man ngeenaari lattiiɗo ɗuuɗɗo. Bisimilla. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء. يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Jawmiraawo ɗo wolwana ɓe en haani hokkeego sadaka. Haanɓe hokkeego man ɗo, yani annahu yanbaghi an tataharraw bi sadaqatihimul fuqara. Haandani kamɓe man to ɓe ngokkan sadakaaji maɓɓe ɗo, ɓe nufo be sadakaaji man ɗo, ɓe ngokka ɗi talaka'en. Alladhina habasu anfusahum fi sabilillah. Ɓen faddiiɓe ko'e maɓɓe dow laawol Allah. Ngaɗen bana zaman men hannde ɗo, bana lattiiɓe woɓɓe feere ɗon fukaraaɓe. Walaa ngal ngal ɓe kuwata ille janngingo ɓiɓɓe maɓɓe, ɓiɓɓe meeɗen enen juulɓe. Ɗo on tan ko ngal ɗo ngal ɓe kuwata. Walaa, naa boutique, naa ngesa, naa ɗume. O faddake hoore maako ngam laawol Allah na walla o faddaaki? O faddake. Ɗon nanndi bana yimɓe zaman annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mbiyata yimɓe ahlu suffa. Ahlu suffa ɗo, ɗum hoɗɓe ɓe ngara e njipporo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ngal ngal ɓe kuwata walaa. Ɓuraay ɓe njaha ɓe teena leɗɗe ɓe ngadda, ɓuraay ɓe njaha ɓe nyeɗa ndiyam ɓe ngadda haa juulurde, ɓe ɗon ndeena haa annabiijo umra ɓe dillugo konu tan ɓe njaha konu. Na ɓe ngalaa saare nde ɓe njahata ɓe njooɗo her muuɗum, ɓe ngalaa debbo o, ɓe ngalaa ɗume, ɓe paddake hoore maɓɓe dow laawol Allah. E non man bo ɗon haa meeɗen ɗo bo, amma wakkati man enen nde en paamata noy woni, enen kam mallum kam bana zaman ɓooyma, sukar be caayi. Ni on tan, taa o ɓura non non. E non non, to koo ndey ɓuraayi ni non man tan. Oho, la, ko waɗi bo ɓen man ngaɗata ngam mallum kam waalan ɗaantaako tasbal. Caayi ɗo to a yari a ɗaantaako. E toy nyiiri, waddu le gawri, waddu le kusel, waddu le ceede, o woodi haaje huunde ɗo. To ndaa ɗi kam pat, taa yimɓe ngejjita ɗi. To en ngaɗan ɗo, booɗɗum, mi wi'aay yo to man ɗo wooɗaay. A faamani yam du, koo moy ko mari kanjum hokkata. Amma no waɗi dokkal man ɗo, haani ɓee ɗo man ɗo yimɓe ngaylita geese muuɗum'en dow maɓɓe. A tawa mallumjo mo ngiɗa fuu tampuɗo. To a ƴamini bo, na kanko suɓi. Kanko suɓi. Na o yahay luumo. E to o suɓaayino kanko, moy jannginta ɓikkon ma? Na'am, a sikka Allah waɗi ɗum bila hikma na? Allah on waɗi ɓernde maako, kanko kam mbari ɓernde maako man, o yahata luumo man. O wari o jooɗi, o ɗo janngina ɓikkon mooɗon. Kanko kam o yiɗa hayru na? Haani en mballa mo. To en mballi mo ɗo, kanjum haa meeɗen ɓe mbiyata yo ladan koo moy to settini noy? Ɓe mbi'a kanjum to settini talkiɗan. Non woni, ngam ladan walaa ko huwata ɗo ayni wakkati koo ndey. Ladanjo mo ngiɗen bo fuu talakaajo, kanjum waɗi haa meeɗen en mbiyo, to gaɗɗo haa settina ɓe ba kay ta settin, to a settini a talkiɗan. Goɗɗo yedda Allah, jeena talkiɗitta, wujja talkiɗitta, yara mbal talkiɗitta, amma ngam yi settini on woni talakaaku na? A ɗon yi'a no en pasirta kuujeji, asli man deydey no woni feere, no yimɓe bo no jogorto ɗi feere. No wa'i ɗo, ladan en ko waɗi ɓe talkiɗi ngam walaa ko ɓe tefata. Ɓe ɗon njooɗi kamɓe juulurde tan, o ɗon reena haa wakkati wona. Sey to a lattake a ladan nden paamata yo walaa kuugal man ngal hawrata be gongal feere. Ngaɗa ni ni ngi'a leer waɗi. To a dilli ɗo, ɗuma bloki ma juulurde walaa cettinoowo. No waɗata sina njooɗoɗa? Kanjum haa meeɗen. Nde warti ladan en maajum ɗo, waato man yo walaa ko yimɓe nafata ɓe, koo moy sey to dunya wudini ɗum wartata ladan. To dunya wudini ɗum, o habdi, o habdi, o habdi ni ni, o wi'a accu mi warta les juulurde. Sey o maɓɓita, o maɓɓa haala timmi, ni on ni ni. Ngam ɗume? O habdi, o habdi kam fuu o tawi nangata. Jotta ka aka ɗum kam diina maako o habda o mo'ina. Amma asli man ɗo, to woodi walleteeɓe ɗo ɗum ɓeye en, kamɓe man. Ni on deydey no woni. Allah foondu en. Ni on a faami? Ngam kamɓe man ɗo ɓe ɗon ndarani en her diina. Nde ɓe ɗon ndarani en her diina bo, enen bo mballiten ɓe deydey haajeeji maɓɓe kam fuu. Ke'anen ɓe. To en ke'ani ɓe kamɓe bo en njooɗo ɓe aynan ɗo maajum ɗo. Na'am. Haa dow man ɗo. Kamɓe ɓen woni alladhina habasu anfusahum, ɓe paddi ko'e maɓɓe fi sabilillahi, dow laawol Allah. Wa ala da'atihi, e dow ɗowanaago Jawmiraawo. Wa laysa lahum iradatun fi iktisab, kamɓe ɗo ɓe ngalaa haaje yaago tefoya. Aw laysa lahum quwwatun alayhi, walla bo ɓe ngalaa sembe dow maajum. Bana mbiiɗen jotta ndotti'en, to naywi warta ɗon jooɗi har juulurde, o lootata na, walla o ɓornataako na? To o woodi debbo maako nayeejo, goɗɗo feere o wondi, o walaa haaje o nyaamna ɗum na? Yo, walla o nyewata? Ɗo fuu deydey ko yimɓe on daala, sey ngaylita ko'e muuɗum dow maajum. Wa hum, na'am. Wa hum yata'affafun, kamɓe man ɓe ndokataako bo. Ɓe ɗon mari ta'affuf. Iza ra'ahumul jahil zanna annahum agniya. Nde ɓe ndokataako ɗo, jahiliijo kam pat to yi'i ɓe ɗo wi'a kamɓe ɓe jaynitiiɓe. Ngam ɓe njahata ɓe ndoko. La yas'aluna nnasa ilhafa, ɓe ƴamata yimɓe be ɓillugo. Na woodi goɗɗo feere kam, sey wargo. Goɗɗo feere walaa munyal. Ko zakka ɗo to a hokki mo, hitaande waroore bo sey o wara o wi'a, "Noy? Ko waɗi waay? Ni kam jawdi ma man ndi timmina walla ɗume? Ko waɗi a yejjiti yam?" Mbi'a ɗum huunde ɗo non. Ngam man ta haɗe hokku mo. Na Allah ɓurni ma mo. Non man woni. Ta goɗɗo ngam man waɗa ɓernde. Ni on Allah on ɓurni ma. Jaɓ an kam ko nde an woni dow man. Ni on kanjum woni laawol ɓurdungol. Ngam yaafaago perge, ɗum ɓilla kam. Amma walaa goɗɗo feere. Ni on ɗum woni. Ɓee ɗo no ɓe ngoni, ɓe ɗon mari sifa mawɗo. La yas'aluna nnasa ilhafa. Ɓe ƴamata yimɓe, ɓe ɓillata yimɓe. Fahum la yas'aluna bil kulliya, ɓe ƴamata sam. Wa iza sa'alu idtiraran, to ɓe ƴami bo sey dow torra, walla nyawu, walla ɗume, woodi ɓilla heɓi ɓe. Ko ɓe ƴami bo, lam yulhiqu fi su'al, lam yulhifu, nam, lam yulhifu fi su'al. Kamɓe ɗo, ɓe pantinta her ƴamɗe man. Fa haza sinfun min al fuqara, ɓee ɗo ɗo talaka'en. Afdalu ma wudi'at fihim nafaqat. Ɓee ɗo haani hokkeego. Ɓe limtuɗen ɓee ɗo du, paddiiɓe hoore mum dow laawol Allah. Kanyum en ɗo, ɓe ɗon njooɗi bo, ɓe ɗon, wato, ɓe ndokataako haa mo annda tammoyo kamɓe ɗo ɓe jaynitiiɓe. Ɓee ɗo kamɓe woni haani hokkeego. Li daf'i hajatihim, ngam dunyango ɓe haajeeji maɓɓe. Kamɓe bo ɓe ɓiɓɓe Aadama, ɓe ngoodi haaje bana mbinoomi go. Ɓe nyaaman, ɓe njaran, ɓe koltan, ɓe lootan limce maɓɓe, wato ɓe nyewan bo. Ɗi fuu maajum ɗo, ɗum huunde ƴamoore jawdi. Na'am. Wa i'anatan lahum ala musaddiqihim wa tariqil hayr. E wallugo ɓe. Dow yimɓe hokkooɓe sadaka ɗo, ɓe mballa ɓe, to ɓen man ɗo mballi ɓe ɗo, mballi ɓe dow kamɓe man ɗo ɓe ndaro dow kuuɗe hayru. Ngam to goɗɗo he'ani ma, an bo jotta ka hakkilo ma de'iti. A daroto dow maajum. Wa shukran lahum ala mattasafu bihi. E ɗum yettirgo ɓe bo, deydey ko ɓe sifori be muuɗum mina sabri, iwgo e munyal. Ndaa mo o dari, o faddake hoore maako dow laawol Allah, o ɗon munyi dow ɗon, o ƴamata bo yimɓe. An bo to a itti ɗo ngara ngaɗana mo. Wan nazri ilal khaliqi, la ilal khalqi. Ɓii Aadama laara Jawmiraawo tagɗo, ta o laara yo tagdi. Ni on deydey no ɗum woni. Bisimilla. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية، سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم، فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Wa ma'a zalika, hawtaade e bolwaaɗum ɗo, fal infaqu fi tariqil ihsan, nyaamnugo dow laawol wooɗeende ɗo, wa ala mahawiji, e dow haajeeji, haysu ma kanu, haa toy, ko toy ɗum laati, goɗɗo ɗon nyaamna ɗo, fa innahu khayrun, ɗum hayru, wa ajrun, ɗum mbarjaari, wa thawabun indallahi, ɗum mari mbarjaari her Allah. Wa li hadha qala ta'ala, kanjum Jawmiraawo wi, alladhina yunfiquna amwalahum bil layli wan nahar. Ɓen laatiiɓe nyaamnanɓe jawle maɓɓe, wato ɓe nyaamnanɓe jawle maɓɓe jemma be nyalawma, sirran be sirri, wa alaniya, e dow banguɗum. Goɗɗo feere ɗo ɓe nyukka, ɓe ngokka, goɗɗum feere bo ɓe ngaɗa dow banguɗum bana mbinoɗen naane. Fa inna Allaha, anndu Jawmiraawo, yuzilluhum bi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Wato Jawmiraawo ɗowkikinan ɓe her wato nyande ɗowdi fuu walaa sey ɗowdi maako. Wa anna Allaha yuniluhumul khairat. Wa anna Allaha, anndu Jawmiraawo, wa anna Allaha yaniluhumul khairat, Jawmiraawo ɗon hokka ɓe hayru. Wa yadfa'u anhumul huzn, Jawmiraawo ɗon dunya accina ɓe wato kala suno fuu, wal makhawifi, e kala ko hulete fuu. Wal karihat, e kuujeeji ko nafsu wanyi fuu, Allah ɗon reena ɓe. Ɓe ɗo, falahum ajruhum inda rabbihim. Woodani ɓe mbarjaari maɓɓe her Jawmiraawo maɓɓe. Ay kullu ahadin minhum, kala gooto nder maɓɓe fuu, bi hasabi halihi, be fodde deydey yaake muuɗum. Ko moye Allah yoɓan ɗum. Wa takhsisu zalika, e heertirgo bolwaaɗum ɗo, bi annahu inda rabbihim. Na non Jawmiraawo wi, Allah heertiri waato kuujeeji maɓɓe ɗo, o wi bi annahu inda rabbihim, ɗum ɗon har Jawmiraawo maɓɓe. Yadullu ala sharafi hazihil hal. Ɗo, Allah ɗo holla en ɗo teddungal, teddugo yaake maajum ɗo. Hokkugo dow laawol Allah ɗo, ɗum ɗon mari teddungal. Wa wuqu'iha fi mawqi'il akbar. Ɗum ukkake her ukkorde mawnde. Haa moy ɗum woni? Haa Allah ɗum woni. Kama fil hadisi sahih, bana wari her hadisewol cahingol, innal abda, anndu maccuɗo ɗum, la yatasaddaqu bi tamratin, ɗo hokka sadaka dirbinoore, min kasbi ɗayyibi, iwgo e faggudu bo woondu, o faggudu woondu, o ɗaɓɓiti ɗaɓɓitol bongol, fa yataqabbalaha al jabbaru, Jawmiraawo jaɓa ɗum, biyadihi, be junngo muuɗum. Fa yurabbiha, Allah mawnina mo, Allah mawninana mo huunde maako man. Fa yurabbiha li ahadikum, Jawmiraawo mawninana on waato ko on ngokki man ɗo. Kama yurabbi ahadukum faluwu, bana gooto mooɗon mawninta waato puccu muuɗum. Molu, to goɗɗo on puccu, a hooci waato a ɗo mawnina ngu ɗon, to a ɗo hokka ngu nyaamdu na ngu fayan, to ni on to goɗɗo hokki ɗo, banni Jawmiraawo waato noy, waato mawninanta mo sadaka maako. Hatta takuna, haa sadaka man warta mithlal jabalil azim, bana yeru waato hooseere maapindiire. Ni on deydey no woni. الذين يأكلون الربا، الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف، فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة، وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Lamma zakara Allahu halatal munfiqin, wakkati Jawmiraawo wolwani haala yimɓe on nyaamnanɓe jawle mum dow laawol Allah, Wa ma lahum min Allahi, e ɗume ɓe keɓata bo her Jawmiraawo faago e mbarjaariiji, min alkhayrati, ibgo e khayruuji. Wa ma yukaffiru anhum, e ɗum ko Jawmiraawo hefanta ɓe, min azzunubi, ibgo e zunubaaji, wal khati'ati, e goofi. Dhakara zalimina ahla riba. Jawmiraawo wolwani yimɓe toonyiiɓe nyaamooɓe riba. Wal mu'amalati al khabitha, e huwooɓe kuuɗe laatiiɗe nyidduɗe. Wa akhbara annahum yujazuna bi hasabi a'malihim. Jawmiraawo yoɓan ɓe fodde kuuɗe maɓɓe. Fa kama kanu fi dunya fi talabil makasibil khabitha, ba ɓe laati haa dunya ɗo ɓe ɗon ɗaɓɓita waato faggudu somndu. Kal, ɓe ƴummo kamɓe ɗo, nyande laahira, ɓe ngona yo kal majanin. Waato man yo kamɓe man ɗo ɓe ɗon ɗaɓɓita nyamduuji soɓɗi bana yinnaaɓe. E non non. Kamɓe man bo ƴummogal bo non man ɓe ngonata. Uqibu, kamɓe ɗo ɓe jangite fil barzakh wal qiyamati, e nyande darngal. Bi annahum la yaqumuna min quburihim, ɓe ƴummataako e qabriije maɓɓe. Aw yawma ba'thihim, ko ma nyande ƴummugal maɓɓe, wa nushurihim, illa kama yaqumu alladhi yatahabbaduhu shaytan. Sey bana on mo seyɗan dofloto ɗum, minal massi, ibgo meeyeki. Minal jununi was sar'i, ibgo e ginnawol be do'eego. Ngi kamɓe man nde haa dunya ɓe cuɓtaay ɗo halal, ɗo haram, ɓe ɗo piyo, ɓe kooƴani non ɗo, non non nyande laahira jaza'u min jinsil amal. To ɓe ƴummo do'o, ƴummo do'o ni ɓe ƴummorto. Wa dhalika, na'am, iqabatun, ɗo ngam ɗum yangada. Wa khizyun, e ɗum meerɗingo ɓe. Wa fadihatun lahum, e ɗum wustugo ɓe. Wa jaza'un lahum, ɗum njobdi maɓɓe, ala murabatihim, dow ribaaji maɓɓe. Wa mujaharatihim bi qawlihim, e wangingo maɓɓe be konnguɗi maɓɓe ɓe mbi'ata, innamal bay'u mithlu riba. Waato coggu ɗo fotan be riba. Ɗo ma ɗum nyaamgo riba, ɗo bo riba. Ni man deydey no ɗum woni. Fa jama'u, ɓe mooɓi, bi jara'atihim, be cuusal maɓɓe ɗo, bayna ma ahalla Allahu, hakkunde ɗum ko Jawmiraawo dagni, wa bayna ma harrama Allahu, e ɗum ko Allah harmini. Sooda sorita dagi, amma jaɓgo riba kam ɗo kam dagataako. Ngam goɗɗo on to wari o tiitake ma, ko tiiti mo ɗo, ngam ko waɗi o tiiti ma, o ƴami ma nyamaande, ngam o walaa. Sinaa goɗɗo walaa kam, ko waɗi warata ƴama nyamaande? No goɗɗo on ngam o walaa, o ƴami ma nyamaande, haani a walla mo ngam Allah, an bo nasta a waɗana mo be ndiyamje. Ngam a hokka mo boro 100, a wi'a jotta kam min kam mi ɗo ta'a boro 10 kam. O ɗo kam riba maako. Ngam to o wi ma yo kala hitaande fu a yoɓan boro 10 ɗo, hiddo ko o hokke ceede man ɗo, o ta'a boro 10 kam o loowa haa jiiba maako, 90 o hokkete, o ɗon reena nyande ngartirta, a ngartira 100. Kanko kam an daga a yahi a fili o nyaami riba. Kanjum waɗi nde ɗum huunde on nde Allah haɗi, en ngi'ata kala mo waɗi ɗum bo fu heɓataa barka her maajum. Kanjum a laarata calaaje yimɓe pat ɓe potoki. Walaa goɗɗo huudata be yimɓe ɗo a yi'a kuuje maako o maaya ɓe mbi'a yo ɓe kuuje maako man ngurtake juuɗe bankeeji. Walaa, non man. Ngam a yaha a hooca, naane ma sey to a ɗon mari nga, sey a yaara huunde ma, sey ɓe ndaara valeur ko marɗa. Ɓe ndaara saare ma nde waɗa million bakin 8, 10, ɓe itta million 7 ɓe ngokke. Ngam banke kam do'ataako. Ɗo man ɗo, sey ɓe ngokke. Ɗo man ɗo, ceede go ɗon, asio ɗo wa'o, ɗo wa'o, ɗo wa'o, ɗo wa'o. Nyande to a wartiri hoore ma ni, tawa asee jotta kam haa keɓta saare ma kam heɓtataako. Ngam kanjum nasaara to yaafoto ɗo nyamaande yaafoto. Amma yaafataako ɗume? Yaafataako riba. A'a, daɗa ceede ɓe njaafoto, ɓe njaafataako riba. Ngam riba walaa e haaɗi. To ɓe njaafi ma riba na dammugal man maɓɓi. Kala en nanata ɓe mbiyata ɓe njaafake, ɓe njaafake ɗo fuu ɗume ɓe njaafoto? Daɗa ceede ko ɓe ngokkuno ma. Mi hokki ma boro 100, boro man 100 ɗo rimi warti yo million. To mi wari yaafaago ma, mi yaafake ma nyamaande ɗo, nyamaande njaafi ma mi, na ko nyamaande waddi. Na ko ɓe njaafoto, no naneten haa radioji, ɗume ɓe njaafoto, nyamaande na walla ɓe njaafake ndiyamje? Nyamaande ɓe njaafoto. Nyamaande. Ɓe mbi'a aideji ɓe njaafoto. Aban deydey nyamaande ɓe ngokki nyamaande ɗo. To ngam nyamaande kam, nyamaande ɗo kayre kam feere ɓe ngokkete boro 100, nda ɗum warta millionre. Ngam ɓe njaafi ma boro 100, 900 ɗo lutti toy? Yo, nda ni on, Allah suɓan en hayru kadi. Ni on. Kanjum ngiɗa huunde man ɗo, ko moy to o nasti dammugal maajum ɗo, o nasti dammugal ɓilla. Haani kam an kam haɓdu be ko marɗa ɗo. Ɓurani ma, daya nastoygo huunde. Ngam ɓe ngokkata ma sey to ɓe ngi'a a ɗon mari. To ɓe ngi, ɓe ngokki ma bo sey ɓira ɓe maɓɓita dammugal feere, ngi'a sey ɓira. A nyaami riba, a nyaamaay riba fu kamɓe ɓe ndo'ataako. No shari'a bo waɗi, to a hokkan goɗɗo on pilda ma, kanyum bo haala man feere. Kanyum woni mudaraba. Mudaraba ɗo ɗon mari yaakeeje. A hokka goɗɗo o fila. To o dilli ɗo be sharɗiiji. Har ɗo man ɗo, to o yehi, waato o nyaami riba, o warta, o hokkite daada ceede tawon. Ɓaawo ɗon ko deydey, waato riba keɓɗon bo o cenda deydey noy, deydey ko on mbolidi. Ɗo kam shari'a dakni. E to lattake haa o hooci ɗum o dilli ɗo, o yi o do'ake, ceede o jaɓino haa maaɗa millionre, ɗe ngarti boro 900. Nde ɗe ngarti boro 900 ɗo, jaɓa ceede ma boo 900, mbi'a mo dillu. Kanko ma o perdi, o huuwi baakin lebbi, ko sunku ɗiɗi o heɓaay. An bo ceede ma kuuwi lebbi, ko sunku ɗiɗi a heɓaay, a do'ake bo boro 100. Ni man deydey no woni. A wi'ata yo, a'a, sey ngatta cikkina yam millionre. Ngam on pilda mbiɗa. To o heɓi bo on cenda. To on njehi ɗum warti do'ere. Do'ere ɗo an jawmu ceede, an do'oto. Na kanko. Kanko bo ɗume do'ere maako? Kanko bo o huuwi, o waɗi sembe maako, sembe maako wala ko waddi. Ɗum woni do'ere maako. E noy to o yehi o wattori millionre non? Millionre ɗo jaɓa nde lowa haa jiiba maaɗa cap cap, o ɗo ɓaŋta gite, an ummoɗa piɗɗoɗa ndilla tan. O wi'e noy? Mbi'a mo, min bo ceede am kuuwi, wala ko ngaddi, an bo a huuwi, wala ko waɗi. Ndille ni haala man timmi tan. Ni on deydey ni. Ɗo kam sariya dakni. To on ngari sendugo bo deydey narruɗon. To 50%, 50% ma, to on keɓi millionre, kooca boro 500, o hooca boro 500. To an jawmu ceede o hokkete 60%, kanko hooca 40%. To o waddi millionre, kooca boro 600, kanko hooca boro 400. Deydey no on narri ni on ɗum waɗata. Ni, ɗum wala ni ɗon. Ɗum ɗon mari sarɗiiji man kadi haa sariya. To o waɗi jahaangal ngam daliila jawdi man waɗi o waɗi jahaangal. Kanyum kam, o yoɓan suudu babal waalaago nder ceede maajum. O ɗo man, o nyaaman nder ceede man. Ngam o waɗi jahaangal, ɗume yaari mo jahaangal man? Ngam daliila man. Amma o hula Allah, to o yoɓan hôtel ma, o yoɓa deydey je ko ceede man. Na o yaha kanko kam o ƴummake, o jaɓi ceede ma million 3, o jilli Dubai, o yaha o laara goɗɗo soobaajo maako feere, kanyum ɗon mari million 20, kanyum fildata, so o yaha waala hôtel, o wi'a kanko accata soobaajo maako, kanko bo o yaala o waaloyo har maagel. Kanko 20 million je o yaari haa o sooda kuuje. An million 3, ngam na am ceede ma on, an ka su an bo njaha ɗaɓɓita hôtel bongel mbaalaɗa na. A annda ko marɗa na? Ko moye wama wamre muuɗum. Ndilla nder quartier tefa hôtelyel feere lesngel deydey, a anndi ɗo kam yahan deydey ceede mooɗon ɗo. Ɗon man mbaalotoɗa. Ni on deydey. Nyaamdu bo to on njehi kanko o ƴembiti kuujeeji nyaamduuji booɗɗi, ndaarana ceede ɗo. Ngam Allah kam adiliijo dey. Kala kuugal ngaɗata fuu, sey ngaɗa ɗum bana deydey no waarete. Ni on woni. Ɗo man ɗo nyaama deydey baawɗe, deydey huunde ɗo man. Na an kam nde ɗum ceede goɗɗo ni, an kam nyaam, holtu, waɗ ɗume, waɗ ɗume. Jotta kam nasta basasaaji. Wonna ceede fuu warta. Ɗo kam dagataako. Ɗo kam ɗum nguyka. O ni on, Allah ni foondu en kadi. O ni. Ngam ɓee ɗo man ɗo, ɓe mbii filu be riba man ɗo fuu ɗum gootel. Filu kam haala mum feere. Goɗɗo on soodi, yehi sorriti, nyaami riba. Ngam an a soodi huunde, a ɗo jo'ini huunde ma. Garɗo soodgo nde bo kanyum bo be hakkiilo muuɗum, kanyum huunde ma yiɗi. O ɗon yi'a nde bo. O anndi nde nafan mo. Kanko kam be ceede maako man o yiɗi ɗe fuu, kanko on yiɗi o hokki ma ɗe. Kanko o hooci huunde maaɗa. An bo huunde ma bana no ngiɗruɗa nde go fuu, an bo ceede maako marɗa haaje. Ɗo on woni bay'u. O waawan mi sooda huunde on, mi sooda nde boro 50, mi yaha mi soora nde boro 100. Wala goɗɗum feere, wala nyamunda har ton. Ngam kanko bo be hakkiilo maako, ngam o anndi o heɓan, ngam o anndi fottani mo, kanjum waɗi o soodi non man ɗo. Ni on deydey no woni. Oho. Ɗo man ɗo wala aybe har maajum. O na yi, a nyaami reeta be reeta, wala ko ɗume har maajum. Ngam goɗɗo man ɗo kanyum bo be hakkiilo muuɗum. Na o wala hakkiilo haa o noy, haa o soodata huunde man deydey no ɗum woni ɗo. Amma to en mbii riba kam, ɗo kam, ɗo bo haala man feere. Nyamaande on goɗɗo man jaɓi, nde o jaɓi nyamaande man bo noy? Mbiiɗen yo, ngam ɓilla, kanjum jaɓni mo, haani an ka a walla mo. O yaha o huuwa, to o huuwi ɗo, o wara o hokkite ceede maaɗa bana deydey no huunde ɗo. Na an on fahin njowa mo goɗɗum feere. Kanjum hallini riba. Allah reena en. O, to man. Kamɓe ɗo, ɓe ngari, waato ɓe kawti be cuusal maɓɓe, bayna ma ahallallahu, hakkunde ɗum ko Jawmiraawo dagni, wa bayna ma harrama Allahu, e ɗum ko Allah harmini. Coggu kam Allah dagni, amma riba kam o harmini. Wastabahu bi dhalika riba, be man ɓe daktiniri riba, ɓe mbi ɗum panna riba. O, ɗo goɗɗo nyaami riba, ɗo bo nam riba nyaammi. Thumma arada ta'ala al uqubata ala al murabin. Jawmiraawo fe'ini yangada kadi dow ɓen waato nyaamanɓe riba maajum ɗo. Wa gayrihim, e tana maɓɓe. Fa qala, Jawmiraawo wi, faman ja'ahu maw'izatun, ko moye mo waazu warani ɗum, min rabbihi, daga jawmum. Bayanun makrunun bihi al wa'di wal wa'id. Wangini har ɗon man ɗo, ɗum hurfotiri be wa'du, be ƴina, wal wa'idi e kalta. Ko moye to waazu warani ɗum, o nani daga Allah, Allah haɗi, fantaha, o naŋti. Amma kana yata'atahu min riba, ɗum ko o latti o huwanno faago e riba go. Nde o nani ni o acci, falahu ma salafa, ko saali kam Allah yaafi mo. Ko saali, ko o waɗino nder o annda, ɗo kam Jawmiraawo yaafake mo. Mimma tajarra'a alayhi wa taba minhu. Deydey ko o waɗno ɓaawo ɗon o tuubi. Wa amruhu ila Allahi, fii maako kam her Allah. Fima yastaqbal min zamanihi. Ngam ko o tuubi kam, ɗo ka Allah jaɓi. Ko tammi wargo bo, ɗo bo kanko be jawmiiko, Allah on andi. O lortoto na, walla o tuubi tuubu mo gonga. Fa in istamarra ala tawbatihi, noy to o ɓeɗake dow tuubu maako? Wato, noy to o ɓeɗi dow ɗo man no? Fallahu la yudi'u ajral muhsinin. Jawmiraawo yeɓataako mbarjaari yimɓe on mo'inɓe. Goɗɗo on o tuubi, o tuubi tawbatan nasuha. O tuubi, o meetay loraago dow ko o waɗata ayibe maako ɗo. Jawmiraawo yeɓataako ngeenaari goɗɗo bo'inɗo. Ɗo onon tawbatan nasuha. Wa man aada, e noy goɗɗo on o bo, ɓaawo tuubi lorti fahin. Ba'da bayanillahi, ɓaawo Allah wangini. Wa tadhkirihi, ɓaawo Jawmiraawo waazake mo dow maajum. Wa tawa'uduhu li akli riba. Wato e kalta maako o haltani yimɓe nyaamooɓe riba. Ɓe kam fa ulaika ashabun nari, ɓe ɗo ɓe yimɓe yiite, kamɓe ɓen yimɓe yiite. Hum fiha khalidun, ɓe hoddiranaaɓe duumaago nder yiite man. Fi hadha, her ɗo, anna riba, andu riba ɗo, mujibun li dukhulin nar, ɗum wajibina nastugo yiite, wal khuludu fiha, e duumaago her maage. Wa dhalika li shana'atihi, ɗo ngam hallugo riba. Ma lam yamna min dukhulihi mani'ul iman. Fanna to imanaaku goɗɗo man ɗo haɗay mo nastugo yiite. Ngam en andi ko moye to o maayi o juulɗo, o hawtanayi Allah, o duumatako nder yiite. Ni on ɗum woni non non man ɗo. Ɗo kam ngam to o waɗi man ɗo, imma Jawmiraawo wula mo deydey ko o huwi man, deydey ko o waɗi ɗo. Amma ragare maako kam to o yahata, aljanna o yahata. Ngam ko moye to lattake o muminijo, o duumatako noy nder yiite. Na bana hawariju ko en mbi'ata. Na'am. Wa hadha min jumlatil ahkam, ɗo nder kiitaaji, allati tawaqqafa ala wujudi shurutiha. Ɗo jumlaaji ɗo ɗum ɗon nangotiri be sharɗuuji muɗum. Goɗɗo on o nyaami riba, kanko ɗo latti kuugal maako riba, amma na o muminijo, wala imanaaku sam ha nder maako. O ɗo to o wari o maayi toy, o duumoto. E to bo o waɗi, amma sharɗuwol gonngol feere ɗon deydey ko warata faddo ɗum, haɗa mo duumaago yiite. Ɗo bo haala man feere. Na bana hawariji en mbi'ata. Hawariji en mbi'ata yo murtakibul kaba'ira duumoto nder yiite. En andi huunde woore waɗata goɗɗo duumo her yiite, ɗumejum? Goɗɗo on to o maayi o ɗo hawtani Allah. Ɗo ka o duumoto ilal abadi. Amma ko moye mo mari miskala zarrati, gabbel zarayel imanaaku her muɗum, o duumatako her yiite. Ko moye o maayi o juulɗo, o hawtanayi Allah du, o duumatako her yiite. En ɗo toro ya Allah, Allah haɗ en nastugo yiite. Ni on ɗum woni. Amma wala juulɗo ni mo hawtanayi Allah duumo yiite. Ɗo ka wala. Ni on ɗum. Ngam Allah tammi wurtingo, haa wurtina goɗɗo feere nyalde woore o wi la ilaha illallah. Wakkatiyel gootel o wi non man. Ni man deydey no ɗum woni. Aywa. Sey to wantifa'i mawani'iha, sey to ko haɗata ɗo man ɗo pat wala. Wa laysa fiha hujjatun lil khawarij. Hawarijinko'en kamɓe ɓen mbi'ata yo to goɗɗo waɗi kaba'ira, to o waɗi geddol, o duumoto her yiite. Irin ayaaje ɗe ɗo ɓe koocata kamɓe, ɓe tappira, ɓe mbi'a kay ni, ɓe ngartira goɗɗo kefero. Ɓe mbi'a yo goɗɗo on to waɗi geddal ni, ɓe mbi'a on man kefero. Ni ɗo hawarijinko'en. Ka gayriha min al ayatil wa'id, bana wato ko nandi e maaje ayaaje wato ɗe haltugo. Bana konngol annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam wi'ata yo, "La yadkhulul janna wa al musbil." A faamani yam du? Ɗo man ko nandi e maajum ɗo. "La yadkhulul janna al mannan." Ɗo, moodiɓɓe ɗon mbi'a ɗum dukhulul awwali. O heɓata o nasta nder aran en. Amma dukhulul ma'ali, ko moye wartirde muɗum haa toy noy? Nder. To goɗɗo nani bannin non kam wi'ani yo goɗɗo man nastata sam. La yadkhulu al mutakabbir. Ko nandi e banni ɗo, ɗo man ɗo goɗɗo famra ɗum yo bana, wato goɗɗo man ɗo ba wi'go o meetata nastugo sam aljanna. Na'a, na sam. Kuuɗe maako boɗɗe ɗe, Allah wi, "Faman ya'mal misqala zarratin khayran yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara." Woodi ko ɓe mbiyata nastugo aljanna ɗo, woodi ko ɓe mbiyata dukhulul awwali, woodi ko ɓe mbiyata dukhulul ma'ali. Dukhulul ma'ali kam, juulɗo kam fuu wartirde maako kam haa toy? Haa aljanna. Dukhulul awwali bo, to yimɓe ɗon nasta lawlaw, o ɗo man o heɓa o nasta. Ko kaɓeten bo fuu noy? Yiite ɗo ko fornande, bandiraaɓe. Jey dunya ɗo ma a waawata? Moy waawata jey dunya ɗo? Fornande cettal mbimi, bandiraaɓe. Cettal ɓe ngaɗata ni, ɓe caalina ni, ɓe ngaɗa ni, ɓe ngaɗa ni ɗo. Wallahi en mbaawata. To lattake yiite nge dunya ɗo, wala goɗɗo waawata waɗugo ni, réchaud ɓe kuɓɓa ɗum, a wadda a wallina jungo ma. Na'am, ɗo yiite noy? Yiite nge dunya. Yiite nge dunya, e nden yiite lahira ɗo, ɗo man ɗo geɓel gootel ngel geɓe 70. Yiite noy? Lahira. Geɓel man on ɓe ngaddi her dunya ɗo. A senda ɗum nde 70, yeɓre man woore kanjum en kuutinirta. Bandiraaɓe, nde ɓe mbi yiite naru dunyakum, ni annabiijo wi. Yiite dunya mooɗon. Est-ce que yiite dunya men ɗo, ɗum yiite réchaud ɗo? Yiitere so kam nana walaa e nge yotti. Yiitere so ɗo a waatan njamndi haa ton ɓolwana. Na woodi yiite feere ɓe ɗo cakkina jamɗe ɓolwa. Ɗo fuu haa duniya nge woni. Naharu duniyakum ɓe mbi. Volcan ɗo fuu haa duniya woni. Yiite je wurtata ni nder kooseeje way nder maaje ɗo. To wari ɗo, wari yaali ɗo, lesdi non a yi'a lesdi seeka. Ɗo fuu haa duniya woni. Yiite duniya ɓe mbi en. Naa yiite reso. Naa yiite je ɓe ngulata cette. La, yiite duniya. Yiite duniya ɗo, nde 70, yeɓre woore wari ɓe ngaddani en haa duniya ngam en kuutinira. O ni kam 69 kam fuu ɗon lutti. O ni on. Kadi Allah reen en, Allah hokku en aljanna, reenu en bo yangada yiite. O ni on deydey man. Na'am. Fal wajibu, ko wajibi dow meeɗen kam, anna tasdiqa, a faami du? Anna tasdiqa jami al nususi al kitabi wa sunna. Haa mooɗon fuu ni non na? An nusaddiqa na walla an? Noy ɗum wa'i non non ɗo? Ase. Kayfi mere. Na'am. Ko wajibi. A faami? To gootel ɗo. A ɗaɓɓiti ɗo haa ma man boɗɗum bo. Faami. To gootel. No. Fal wajibi an tasaddaqa, a faami du, no a goonɗina jami'a nususil kitabi wa sunna. Ɓii Adama goonɗina moɓgal waato man yo ko wari her Qur'anu be sunna fuu. Fa yu'mina al abdu, waato maccuɗo nuɗɗina, bima tawatarat bihi nusus, de ko nassiiji de ko tabiti. Min al khuruj, a faami? Min al khuruji, ibgo wurtaago, ngam nassiiji kolli en, min al khuruji man fi qalbihi adna mithqala habba. Ko moye mo woni her muuɗum deydey gabbel zarayel, a faami? Habbatu khardalin min al iman. Deydey gabbel zarayel imanaaku to goɗɗo ɗon mari, waato o duumataako minan naari ibgo yiite. Wa man istahaqqa, ko moye henani, hazihil mubiqati li dukhulin nar, ko moye waɗi kuuɗe ɗe ɗo, waato kaba'iraaji ɗi ɗo, o henani o nastan yiite. In lam yatub minha, to o tuubaayi ɗe de. Ngam to o tuubi ni, o tawan Jawmiraawo jaafoowo. Thumma akhbara ta'ala, hooti Jawmiraawo anndini, annahu yamhaqul makasiba rabin. Ko ɗon moyta faggudu yimɓe jaɓooɓe riba ɗo. Yimɓe huuwooɓe kuuje be riba du, kamɓe ɗo kuuɗe maɓɓe marataa barka. Wa yurbi sadaqatil munfiqin. Amma o ɗon mawnina bo mbarjaari yimɓe nyaamnuɓe dow laawol maako. Goɗɗo to a hokki sadaka ngam Allah, a hokki nyaamdu maaɗa laaɓndu, a hokki bo be ikhlas, ɗo a tawan huunde man ɗo, Jawmiraawo ɗon sowane nde haa laahira. Amma ɓe bo, nde ɓe nji'i ɓe njaɓoyi ceede ndiyamje, ɓe ngari ɓe mbi ɓe ɗon kuutinira be maajum, a tawa yo kuugal maɓɓe marataa barka. Aksi ma yatabadaru azhan kathirun min alhaqi. Waato kofol maajum, contraire maajum woni haa ko'e yimɓe. Noy haa hoore ɓii Adama, ɓii Adama ɗon wi'a to a hokki sadaka kam ceede ma timman. Naa non du? To a yi a jaɓoyi, a ɗon huutinira be ndiyamje bo, ɗo bo noy ceede ma ɓesdoto. Nani yimɓe paamrata? To Allah bo wi'i naa non. Gokkuɗo ngam Allah ɗo, kanyum kam Allah ɗon sowana mo. Waatana mo jawdi maako, e non non hokka mo mbarjaari haa laahira. E o bo jaaɗo jaɓoyi laawol ngol wooɗaay ɗo, kanko o ɗon waɗi non non ɗo ɓesdoto, ɓesdaari ndi o reenata ɗo o heɓata ndi. Ni man deydey no ɗum woni. Ngam yimɓe ɗon ngaɗi haa ko'e muuɗum, annal infaqa, anndu nyaamnugo ɗo, yanqusul mala, ɗon usta jawdi. Wa anna riba yaziduhu, anndu to riba bo kanyum bo ɓesdan jawdi. Fa inna maddata rizqi, anndu waato madda risku ɗo, wa husuli samarati, e heɓugo ɓendallooje man ɗo, min Allahi ta'ala, haa Allah ɗum woni. Moy riskinta yimɓe? Allah. Haa juuɗe maako ɗum woni. Wa ma indallahi, ko woni har junngo Allah bo, la yunalu, heɓataake illa bi da'ati, sey be ɗowanaago Allah. To a ɗowanake Allah, Allah waɗane kanyum bo moƴƴere muuɗum. Wamtisali amrihi, e ɗowanaago umroore Jawmiraawo. Fa mujtari'u ala riba, goɗɗo on waato laatiiɗo cuusɗuɗo dow riba. Yu'aqibuhu wa yanqidu maqsuduhu. Jawmiraawo yangita mo. Waato deydey nufaye maako ɗo, Jawmiraawo fista ɗum. Kanko o wi haa o heɓa, ɗum wartana mo do'ere. Ni man deydey no woni. Wa haza mushahadun bi tajriba. Imam waato Abdurrahman Sadi, o wi ɗo, ɗum gi'aaɗum be jarrabaago, nde yimɓe jarribi. Wa man asdaqu min Allahi qila, mo ɓurata Allah gonɗugo her wolde? Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Jawmiraawo yiɗaa kala goɗɗo on ɗuuɗa hufrugoojo zumbuɗo. Wa huwa alladhi kafara ni'matallah. Wato ɗuuɗa hufrugoojo ɗo, kanko on wato hufrani neema Allah. Wa jahada minnata rabbi. Wato o wuli moƴƴere Allah. Wa athima bi israrihi ala ma'asi. Wato o zumbi be jootaago maako dow, bi israrihi ala ma'asi, dow jootaago maako dow gedde. Wa mafhumul aya, ko faama her aya ɗo, anna Allaha yuhibbu man kana shakuran ala na'ma. Jawmiraawo yiɗi, wato ko moye latti to o ɗo yetta Allah dow neemaaji Allah. Ta'iban, o ɗo tuuba, minal athami, iggoy zunubaaji. Allah ɗo yiɗi goɗɗo on gettanɗo dow neemaaji Allah, tuubanɗo dow zunubaaji muɗum. To o zumbi, o tuuba. Thumma adkhala hazihi al-aya bayna ayati riba. Jawmiraawo nastini aya kaɗo ɗo nder hakkunde ayaaje riba. Allah ɗo wolwana riba, sey ɓaawo ɗon o waddi aya ka. Wa hiya qawluhu, kanjum woni konngol Jawmiraawo wi: "Innal ladhina amanu", anndu ɓen nuɗɗinɓe, "wa amilu salihati", ɓe kuuwi kuuɗe booɗɗe, "wa aqamu salata", ɓe ɓooti juulde, "wa ata zakata", ɓe ngokki zakka. Al aya. Li bayani, ngam wanginango en, anna akthara al asbabi ijtinabi ma harrama Allah, anndu ko ɓurata sababu ɓii Adama dayto ko Allah harmini fuu, min al makasibi ribawi, e faggudu riba ɗo, takmilul iman wa huquqihi, wato timmiditgo imanaku. Ko waɗata ɓii Adama dayto kuuɗe kalluɗe kam, timmiditgo imanaku muɗum kanjum. Hususan sakkontama, iqamati sala, ɓoocugo juulde, wa ita'i zaka, e ittugo zakka. Fa inna salata, anndu juulde ɗo, tanha anil fahsha'i, ɗon haɗa kalluɗe, wal munkari, e kuuje jankiraaɗe har shari'a. Wa anna zakata, anndu zakka bo, ɗum ihsanun ilal khalqi, ɗum moƴƴugo dow takle. Yunafi ta'adi riba. Ɗum ɗon luutotiri be nyaamgo riba. A yi ittugo zakka kam, ɓillaaɗo njaaɗa mballuɗa. E gokkuɗo riba bo, ɓillaaɗo o yehi o ɓilli. Naane ma goɗɗo on o wala, fahin o wari o hokki ɗum be riba. Ni on deydey no ɗum woni. Alladhina, na'am, na'am. Tanafa ma riba du. Alladhi huwa zulmun lahum. Wato, hokkugo riba ɗo, kanjum ɗum toonyaago yimɓe. Wa isa'atu alayhi, e ɗum wato ɗume, e ɗum nyiddingo dow maɓɓe. Summa wajjaha al-khitab lil mu'minin. Hooti Jawmiraawo wolwani mu'minin. Wa amarahum, Allah umri ɓe an yattaquhu, no ɓe kula mo. Allah wi en kula ɗum. Wa yadharu ma baqiya min al-mu'amalati riba. Ɓe acca huutinirgo riba ɗo man ɗo. Allati kanu yata'adawnaha, ko ɓe latti ko ɓe kuwata ɗum qabla dhalika, yeeso bolwa ɗum ɗo. Wa annahum in lam yaf'alu dhalika, to ɓe kuwaay bolwa ɗum ɗo, to ɓe cali accugo, fa innahum muharibuna lillahi wa rasulihi. Ɓe annda ɓe ɗo kaɓa be Allah e Nelaaɗo muɗum. Wa hadha min a'zami ma yadullu ala shana'ati riba. Ɗo, kanjum on ɓurata hollugo en riba ɗo ɗum huunde nyeddunde. Haysu ja'ala al musir alayhi, wakkati nde Jawmiraawo waɗi goɗɗo jootiiɗo dow riba ɗo, muhariban lillahi wa rasulihi. O ɗo haɓa be Allah e Nelaaɗo muɗum. Summa qala, hooti Jawmiraawo wi, wa in tubtum, to on tuubi, ya'ni min al mu'amalati ribawiyya. To on tuubi, on acci huugo wato be kuugal ngal riba. Falakum ru'usu amwalikum, woodani hoore jawle mooɗon. A hokki goɗɗo jawdi, har ɗon man ɗo a nani huunde man ɗo nde wooɗaay, daga o yoɓaay ma, mbi'a mo hokkitam daada ceede am, min kam haala to kam mi acci. To a tuubi, nde kam jaɓ hoore jawdi maaɗa, accu riba kam. Na mbi'a a tuubi non fahin o wartirane be riba kam. Ngaɗen goɗɗo on a hokki goɗɗo 10 millions. A wi to ɗum waɗi duuɓi ɗiɗi tati, o wara o waddane 1 million 500, na 10 millions kaza, be woodi ko ɓesduɗa. To nde a nani banni mbi'a, a'a, min ka hokkitam daada ceede am. A'a, mi acci riba ɗo kam. Kanjum Jawmiraawo, falakum, woodani on, ru'usu amwalikum, ko'e jawdi mooɗon. La tazlimuna, on toonyataako, annasa, yimɓe, bi akhzi riba, be hoocugo riba. Wala tuslamuna, onon bo on toonyataake. Bi bakhsikum ru'usi amwalikum, be ustugo hoore jawle mooɗon. Oya ma yoɓa on ceede mon kamilan. Onon bo tata njaɓe riba je on narrino. Fa kullu man taba min riba, kala tuubɗo faago e riba. Fa in kana al mu'amalatu salifa, to lattake kuugal man caalingal, falahu ma salafa, ko saali kam saalake. Banni o jaɓnooɗo, naane kam timmino, ɗo kam, kanjum kam haala man saalake. Amma to woodi ko woni har juuɗe yimɓe, kanjum man kam o siwa jaɓgo, kanjum kam o jaɓa daada ceede maako tan, ta o jaɓa riba kam. Wa amrul manzur fihi, Fi deydey wato ko yi'ete her muɗum kam, wa in kanat mu'amalatun mawjuda, ko latti kuugal man kuwetengal man ngal ɗon, wajaba alayhi, wajibake dow maako, an yaktasira ala ra'si malihi, o henitoro be hoore jawdi maako, jawdi maako ndin o hooca, amma riba ka o wacca. Fa in akhaza, noy to o hooci ziyada, o hooci ɓesdugo, faqad tajarra'a ala riba, ɗo ka o anda o susɗi dow riba. Wa fi hadhihi al aya, ɗon her aya kaɗo, bayanun li hikmati tahrimi riba, ɗon her majum wanginango en hikima harmingo riba. Wa annahu yatadammanu zulmu lil muhtajin. Ɗo ka ɗon mooɓi goɗɗo man o toonyake. Wato man yo, wa annahu yatadammanu, kanjum man ɗo ɗum ɗon mooɓi zulmul muhtajin, wato man yo toonyago yimɓe marɓe haaje. Goɗɗo on o ɗon nder ɓilla, a wara a toonyo mo, a lowa mo ɗume? Nyamande. Bi akhzi ziyadati, be hoocugo ɓesdari man. Wa tada'ufu riba alayhim, e sowotirgo riba dow maɓɓe. Yowa ɓe nyamande mere non. Wa huwa wajibun inzar. Ko wajibi bo, wajibu inzaruhum do, ko wajibi kam munyango ɓe non. O na wara yowa ɓe noy? Yowa ɓe nyamande fahin. Wa li hadha qal, kanjum Jawmiraawo wi, ngam goɗɗo on, to on narri lewru o yoɓete. To o yoɓaay ma, na o hokkeno, na ɗum borowol o hokkino ma, mbi'a mo to, jotta haa mi munyane haa lewru warooru fahin hokkam boro. Ceede maaɗa ma, o wala. Fahin ndiyan mbi'a no ni noy? Ni a siyo ɗo, ni montirta. To wakkati man waɗi fuu, to a wadday fuu fahin noy? Multiplier. To fahin waray, multiplier. Min mi wala, kanjum haɗi yam wargo yoɓe. An bo nyamande ɗo yaha noy? Ɗo yaha ɓesdaago. Nda ni on ɗum woni. Wa li hadha qal, kanjum Jawmiraawo wi, wa in kana dhu usratin, to laatake goɗɗo man o ɗon o jawmu saɗirma, o ɗon nder saɗirma, fa naziratun ila maysara. On munyana mo haa nyande Allah hoynani mo. To a hokki goɗɗo nyamande, kanko man ɗo o nasti ɓilla, munyane mo. Goɗɗo munyana mo haa nyande to Allah hoynani mo. Wa in kana alladhi alayhi ad-daynu mu'siran, to lattake mo nyamande woni dow muɗum, o ɗon nder saɗirma, la yaqdiru ala al-wafa, o wawata hebbingo, o wawata yoɓgo nyamande ɗo. Wajaba ala gharimihi, wajibake dow tokkotoɗo mo, an yanzurahu ila al-maysara, munyana mo haa nyande to Allah hoynani mo. Wa huwa yajibu alayhi, ɗo on ko wajibi dow maako, in hasala lahu al-wafa, kanko bo to o heɓi deydey no o yoɓa, bi ayyi dariqin mubah, be kongolewol laawol dagi fu, an yuwaffiya ma alayhi, o yoɓa ko woni dow maako kanko bo. Oya ma to o ɓillaaɗo, munyana mo, e kanko bo nyande to Allah hokki mo ɗo o yoɓa, ta o wi'a o nastinan dabare. Wa in tasaddaqa alayhi gharimuhu, noy to tokkotoɗo mo man ɗo laari o ɓillaaɗo, yaafake mo. Bi isqaɗi dayni kulli, be do'ugo nyamande man nde fuu maare o yaafanake mo. Aw ba'dihi, walla yoga man, fa huwa hayrun lahu, kanjum bo ɗum boɗɗum. Na wato man yo a wara wi'a mo yo, noy tokkoto ma mi wawi, miɗo, million re tokkoto am, to mi yaafake ma bor 200, hokkam bor 800 jotta jotta. Na non. Ɗo kam mbi'a yo, to o hokkino ma million re bo a jaɓan. Jotta kam nde a yi nde yoɓatako on ngarɗa mbiɗa a ustani mo. Ko ɓurata kam, wayne no mi tokkete million re. To mi ustani ma bor 200. Nyande to Allah hokki ma a yoɓ ma yam to. Ɗo on woni kanjum woni ihsan je ɓurata. Na a wi'a mo, a'a, mi ustani ma, luttuɗum bo hokkam. To a wi mo luttuɗum hokkam kam, ni kam holli ngam ɗume? Ngam o yoɓata. Kanjum waɗi an a wari a do'i ɗo. O na non ɗum warte. Ni on deydey on. Fa huwa hayrun lahum, a faami? Fa huwa hayrun lahu, kanjum ɓuranta mo. To goɗɗo on wato man yo o hokki, o yaafake mo nyamande man fuu ɗo, fa huwa hayrun lahu, kanjum ɓuranta mo. Wa yuhawwanu alal abdi, ɗum ɗo hoynane maccuɗo, iltizamil umuri shar'iyya, wato heɓgo, wato lismo kuuɗe ɗe shari'a lismo huwa ɗum. A faami? Wajtinabil mu'amalat ribawiyya, e daytago wato kuuɗe mu'amalat ribawiyya, kuuɗe ɗe riba. Wal ihsani, e moƴƴingo ilal mu'sirina, yimɓe sarraɓe. Ɗo ɗum huuje on wato lattake ɓi Adama lisma ɗum hoore muɗum. O, non haani. Allamahu, Jawmiraawo andini mo, bi anna lahu yawman, woodani mo nyalde feere, yarji'u fihi ila Allah, nde o tammi huucugo her Allah. Wa yuwaffiyahu amalahu, Jawmiraawo hebbinana mo kuugal maako. Wala yazlimuhu mithqala zarra, Jawmiraawo toonyataako mo ko deydey gabbel zarrayel. Kama khatama hadhihi al-aya bi qawlihi, bana Jawmiraawo timminiri aya ka be konngol maako, o wi, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Kultore nyalawmaare nde on lortoto her maare her Jawmiraawo. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, hooti ɗum hebbinana kala yonki fuu ko ki faggiti. Wa hum la yuzlamuna, ɓe toonyataake. En kaaɗa haa ɗo, ngam aaya ka ɗo ka juuti masin. Ko en puɗɗi en timminta, ndikka jango en puɗɗa ɗum feere. Ala ɗo fu kanjum juuti. Juuti. Ƴamol derɗiraawo meeɗen, o wi'i yimɓe on ɓe ɗon ngaɗa adashe. Haa ɓe ngaɗata adashe ɗo, ɓe ngaɗan ɓe 10. Ɓe fuu maɓɓe bo ɓe bukaaɓe, ɓe pat ɓe ɗon mari haaje. Dagoto ɓe ngaɗa qur'u na? Mo innde mum wurti fuu, waato man yo nyaamana. Non ma haani. Ngam to huunde on waɗi ko ɓe ɗon ngaɗa qur'u ɗo, naane ma ngam ittugo luural hakkunde yimɓe. Huunde on ɗum huunde maslaha, waato man yo huunde nafsuuji bo fuu ɗon jongiti dow maajum. To ɗum waɗi, ɗum waɗani goɗɗo gooto nder maajum ɗo, ɓe kollan yo bana on man ɗo, kanyum on ɓe ngiɗi, ɗum waɗi burum har maajum ɗo. Sey ɗum waɗa qur'u, ɗum winda inɗe yimɓe man ɗo, ɗum sakkina. To ɗum sakkini mo innde mum mo wurti fuu, non man ɗo noy, kanyum man on. Onon fuu on anndi ɗo kam geɗal maako. Walaa wiigo ɓe cuɓi wayne, walaa nini. Ngam on pat on ƴummo, walaa noy, walaa goɗɗo fuu mo mari, waato kiitka be tana muuɗum. Ni on deydey non. Non haani. Kanjum waɗi ko haa ndonguuji en noyno ɗo, to ɓe ndonni saare, saare man ɗo ɗon mari babe feere ɗo gal dow laawol, feere bo ɗon. To ɓe ta'i, ɓe ta'i ɗo, ɓaawo ɗon sey waɗa be qur'u. Doole winda inɗe yimɓe man ɗo, sakkina. To sakkini ɗo, wi'a yimɓe yo ɓe ngara. Ko moye fuu suɓta. Kala mo innde mum, naane ma waɗa. O ɗo lamba 1, ɗo 2, ɗo 3, ɗo 4, noy, noy, waɗi looji man banni. Ko moye mo suɓti ɗereyel mum, looje o suɓti fuu, kanjum geɗal maako Allah hokki mo. Amma noy enen bo, noy ɓe ngaɗata? Ɓurnal fuu hamma, yaha laaroya, sorna goɗɗo feere. To sorni goɗɗo feere goni, so ɓe ngara ɓe njooɗo, ɓe neli, jotta ka yimɓe man ngari haa ndonna, so ɓe mbi'a, "Toy, yo, hamma mooɗon, ɗo na suudu baaba mooɗon, kayru kam na ndu kam hani kanko on o mara ndu." Ɓe ceekani gal ɗo, ɓe mbi'a ɗo ka hamma mon wonata gal ton. No hamma worrata gal ɗum kadi? A'a, ɗum pat, min pat ɗum baabiraaɓe amin. Min pat ɗum baabiraawo amin. Na'am, suudu ndu bo baabiraawo amin timmini ngeendam mum pat dow nyiɓgo ndu. Sembe maako fuu dow ɗum. On itti on ngokki ndu hamma, minon on ɗaɓɓi babe cooke on ngokki min. Ɗume, toonyaange na wala na toonyaange? Deydey no woni kam, babal man ɗo sey ɓe valoriser ngal. Suudu je woni han ɗo, ndu nangan million noy ni. Jotta kam, mo waawata soottugo, hokka ceede deydey noy, deydey maajum ɓe cendana ɓe, kanjum on huunde ɗo, haani huunde ɗo man, ni man ɗo. To ɓe fuu maɓɓe ɓe ngoodi dalila bo, nden kam ɓe ngaɗa qur'u. To ɓe ngaɗi qur'u, mo innde mum wurti fuu, kanjum man hokkata ceede man. Ni on. E to ɓe ngalaa dalila bo, na marɗo dalila kanjum hokkata ceede man. Amma doole sey hokka valeur huunde ɗo man. Ndongu kam, ni on ndongu saalorto. Amma na wargo hamma on wara wi'a, "Min kam mi yiɗi to mi heɓan kam, ngokkon yam gal kaza, ngokkon yam nin." A'a, na non. Allah suɓan en hayru kadi. Oho. Derɗiraawo meeɗen, waato o wi'i noy to goɗɗo on, na en anndi naafila kam darɗe ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi silmina. E to lattake goɗɗo on ɗum naafila, o wari o ɗo juula, o annda, o ƴummi haa tataɓre. Nde o ƴummi tataɓre bo, o waddi nayaɓre. Nde o waddi nayaɓre man ɗo, to o silmini ɗo, ɗume woni dow maako? O walaa huunde woni dow maako. Annabiijo ɗon naafa darɗe nayi, taata ƴam juutgo maaje be woɗgo maaje, fahin o loro o juula nayi banno non man. Ngaɗen bana witri ɗo. Witri ɗo na ɓe ɗon juula darɗe ɗiɗi, kanjum ɓe mbi'a safa'i. To ɓe njuuli woore bo wiyete witri na? To a yiɗi a daroto njuula tati man fuu. Tati man fuu. Amma innde maaje pat witri. Annabiijo ɗo waɗa non, sallallahu alayhi wa sallam. O daro, o habbira darɗe tati fuu, o juula ɗo tokkindiri, o silmina. Amma ɗe pat innde maaje noy? Witri. Feere bo o ɗo daro, o naafa darɗe joyi, pat tokkindirɗe non. Haa ragare man ɗo, waato o silmina. Innde maaje ɗe fuu witri. Feere bo o ɗo juula jeeɗiɗi tokkindirɗe. Haa pat o timmina. Ɗo man o silmina. Ɗo innde maaje ɗe jeeɗiɗi fuu witri. Feere bo o ɗo waɗa jeenayi. Jeenayi ɗo kam, jeenayi kam to a juuli jeetati, sey njooɗoɗa, tahoɗa. A ƴummo fahin a wadda woore. A silmina. Innde maaje ɗe pat maaje, innde maaje witri. Juule ɗo man ɗo. Amma to lattake a juuli ɗiɗi a silmini, innde man shafa'i. To a juuli woore bo, innde mum witri. Ngam kanjum ɓurɗen huutinirgo. Amma to bo fuu heɓaama her kanda Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ni on ɗum woni. Pat dagi. Jemma a ƴummo ni, kabbira, juula darɗe tati fuu, ngaɗa tahuye cilmina. Ɗo sawaba, Annabiijo gaɗɗo non. To a yiɗi a juula joyi mbimi, pat ragare man a tawa a silmina. Ɗo bo, non bo, Pat waɗeteeɗum. To a yiɗi jeeɗiɗi, pat tokkindirɗe, walaa joonde sam dey mbiimi. Haa ragare man tahoɗa, cilmina. Amma to a waɗan jeenayi, to juuli jeenati sey jooɗo, taho, sey ƴummo wadda woore. Ni heɓa haa kanda annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. O kuuje naafila, woodi kuujeji naafila seddi be farulla. O irin ko nandi wa, to goɗɗo acci jiido haa farulla doole mum sey wartira ngol, haa naafila kam ko a wartiray sujidere he'an. Ko nandi e muuɗum, e ko nandi bana ko mbolwanɗa ɗo. O ni on. Allahu ta'ala a'lam. Bismillah. Na'am. Haala juulgo maayɗo. Na'am. Yiwgo na? Na'am. Derɗiraawo meeɗen ƴami haala yiwgo maayɗo. Waato ko ɓurata wooɗgo kam, goɗɗo maayɗo ɗum kam, waato man yo yimɓe muuɗum, waato man ngiiwa ɗum na walla ɓe njoɓan non ngiiwa. En anndi ko ɓurata kam ɓadiiɓe goɗɗo. Ɓen haani sudda goɗɗo asirri, ɓadiiɓe ma. To ɓe mbaawan. E to ɓe mbaawataa bo na, sey ɓe ɗaɓɓa goɗɗo gaɗananɗo ɓe. Hannde no wani? Yimɓe kuuɗe hooreeje fuu kanje ngarti noy? Ɓaawooje. Jotta ɗo naane na kanjum mbiimi en na? Noddingo ɗo goɗɗo mbi'a mo noddin, o wi'a o talkiɗan. En non ndaara yo bana noy to goɗɗo waato bana ladan kam bana goɗɗo noy? Lesɗo. Non yimɓe ngaɗi. Ngam ngaron njooɗoɗon huunde on, ndaa goɗɗo on o wara be ngorgiraaɓe maako be ɗume fuu ɓe ngara haa ɓe kaɓɓa teegal, ɓe ngadda ɓe jo'ina gooro. To gooro jooɗake, ɓe mbi'a yo noy, sey ɓe ndaara ɓe ɗawa. Toy ladan man? Hey, war, hoocu ɗo ni. Nde o dari, o settinanan on, haa o maatinanan on, wakkita kanko, kanjum waɗi kanko ɗo goɗɗo meere, kanko sendugo gooro kam, sey kanko. Toy ma an, a waawataa sendugo gooro ma, a walaa juuɗe na? Walla a walaa soobiraaɓe? To goonga Allah enen ɗo, en anndi ko kuuweten kam. Na goonga Allah, soobiraawo mooɗon waɗi. Walla ittugo hokka ɗo on woni leesal. To ɗum ceede ɓe ngari ɓe ngokki ɓe mbi goɗɗo senduɗo, ko moye walla en pat en ƴummoto, ko moye jaɓa ɗo yaha senda. E nde ɗum gooro kam. Ngam gooro na? Yadul ulya khayrun min yadi sufla. Ko nde junngo keedango dow hokkango ɗo ngo ɓuran jaɓoowo. Ko waɗi nde meeɗen yiirugo goɗɗo ɓe ɗon ngokka mo kanko o waɗi junngo maako dow? Ko nde ni ngaɗata. Nde ngaɗɗa ni ne an woni lesɗo. Amma yimɓe paamay non. O wara be ngorgiraaɓe maako. Haani ngorgiraaɓe ma bo nyande man nden ko moye fuu ƴummoto holla yiide ma be muuɗum. Daga bi'anɗo hoɗɓe ma jooɗa, daga jahanɗo jaɓa nyaamdu wadda, daga sendananɗo yimɓe, daga gooro man sendanɓe. Non kam waɗata, ko moye fuu ngi'a wara nyobbo, kanyum wayi, kanyum woodi dawrol bongol, semangal hoore ɗo uppi waɗi ni. Ɗume, moy? Ndaa ladan wayi. To naa non, to wambaaɓe go, ni ka ladan be bambaaɗo kalkal. Non woni, Allah suɓan en hayru. Non ɗo mujtama'a meeɗen, no en vivata haa meeɗen ɗo on en mbolwata. O goɗɗo diina ɗo, kanko goɗɗo meere. Mallum kam to looti dawrol paasi ma, noy mallum ɗo kam mallum man laaɓaay. O sey dawrol kam taa ko paase ma ta wona ɗon nyobbi. Irin to wari haa juulago ɓira ɗon nasti haa nder huunde ɗo, caka dawɗe ɗo. Ɗo kam deydey. Ni on, na kanko suɓi. Ni on, Allah suɓan en hayru. Non woni, ɗo woni ngeendam meeɗen enen. Oho, ni on. Ɗo goɗɗo feere ka wi'go, ɗo ni mallum. Mallum ɗume ɗo? Yo ɓe mbi ma mallum kam, kanyum kam waɗa goɗɗo meere non non. Na Allah wi, "Hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan lahum yawmal qiyamah." Duniya ɗo, woɗɗum, boɗɗum man ɗo, jey ɓen nuɗɗinɓe haa duniya ɗo, haa lahira bo kamɓe tan keɓata, yedduɓe Allah kam keɓata. O ni on deydey no woni. Enen ɓen en paamay. Haa babe feere kam na bani. Jotta bo haa Nigeria ɗo bana njooɗiɗen ɗo, moodibbojo waawan ƴummo goɗɗo jawmo ceedejo, o ƴewno ɗum war, o itta huunde, o umra on man ɗo yaha waɗa. Ni man deydey no woni. Ngam ton ɓe ɗo teddini noy? Mallum ɗum goɗɗo tedduɗo. Ni haa maɓɓe. Ni on nder babe, ɗum ɗon be babe babe. Kala toy fuu woodi no yimɓe ƴummori. O ni on. A yahi ngaren to en ngari ko indeeri noy ne, goɗɗo on badal. Badal to a hokkatam, a anndi e ngonmi saare. To a hokkatam, a anndi to mi ɗo feere am. Ɓe ngara banni, ɓe canja temerreeji walla cewɗe, ɓe ngara ɓe ndufa, ɓe njo'ina har taasawo. Sey mettuɗum bo, ɓe yaha bo nde naane ma weelaaɓe sungiya ɓe ɗo kaɓa dow maajum. 40 aɗo, na, noy woni? Non ɗum woni, Allah suɓan en hayru. Ngam 40 man to o jaɓi ɗo, o yaltan o sooda pen haa boutique, o yara saare maako. O wala, non ngaɗoton. Ni on waɗi ɗum. A anndi, o ƴummake, o ɗo dilla, walla haa njaha saare maako, njaha saare maako. Goɗɗo feere waran matina, mi woodi indeeri haa saare dey, o waawata itta hokke huunde man haa ɗon. Amma sey to on ngari, on ngara yeeso yimɓe, o itta temerewol. Walla temerewol ɓe lowa nder enveloppe ɓe ngokke. Ko moye, non non. Na ɗum amaana kooce na? Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha. Amaana ɗo, en kaɓɓotir be Allah, en ndewan mo. To en ndewan mo bo bana no o rewrete. Doole sey en ɗaɓɓita andal. Farba aynin. Farulla ayn. Kanjum ɗo ko moye sey tefana hoore muɗum. Jiiɗo ɗo aɗo juula ɗo, wala goɗɗo jangante, an janganta hoore ma. Ya ɗaɓɓu laɓɓingol. Yiwaago janaba, an yiwanto hoore maɗa. Ngiɗɗa caliɗa, doole ya ɗaɓɓitan hoore maɗa. Na ɗum kuujeji ni. Nangarɗam an nanganta hoore ma, sey a ɗaɓɓitoy. No jogortoɗa saare maɗa ɗo laarani ma, an on ya ɗaɓɓitoy. Ngam ɗo fardu ayn, ɓe njoɓata goɗɗo huwana goɗɗo. Bisimilla. Go amana. Yo. Deraawo meɗen ƴami haala amana. O wi hokkititgo amana ɗo kam, ɗum ɗon nder sunna na? Malla moodiɓɓe non kawti holi dow maajum? Bandiraaɓe, ngeendam duniya man ɗo cak ɗam ɗo jooɗi dow amana. Amana ɗo, diina meɗen maajum ma ɗum amana. Kanjum nane nde mi wari limtango en ɗo, mi wi en Jawmiraawo, "Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula." Min pe'ini amana dow asamanji e dow kooseeje e dow lesdi, ɗum pat maajum ɗum hultori. Jawmiraawo waɗani kuujeji man hakkiilo, o ƴami ɗi, ɗi mbi ɗi mbaawata. Enen ɓe ƴami en, mbiɗen en mbaawan. Jawmiraawo wi ɓii Aadama toonyake hoore muɗum. O annda ko o rondi, ko o rondi man ɗo mawɗum masin. Amana ɗo woodi hakkunde meɗen be Jawmiraawo tagɗo en. Amana man makka man ɗo en ndewa mo, tata en kawtana mo. Ɓaawo ɗon juulgo, en juula deydey no juuldete, en cuumo deydey no suumirte. Ɗo amanaji hakkunde meɗen be Jawmiraawo. Amanaji meɗen hakkunde men be takle, amanaji hakkunde meɗen be rewɓe meɗen. Kamɓe man ɗo, en jogo ɓe deydey no jogirte. Kamɓe bo ɓe jogo en deydey no jogirte. Ɗo ɗum amana. Amana ɗon hakkunde meɗen, hakkunde kuugal, hakkunde meɗen. Goɗɗo wara signe hunde ko woni. Ɗo man ɗo ɗum amana. E non non amana ɗon hakkunde meɗen be hakkunde ha filuji. Filu to goɗɗo wari ɗo, ta a zambo mo. Kanjum man bo ɗum amana. Haanay a yaha a sooda faɗo, a andi ngo yewngo non, a yaha a waɗa ni, a hooca colle Bostik ɗo, a waɗa ni ni, a waɗa ni, a takka ɗum, a waɗa ni ni, a wortina, a hooca noy, wongo yamo ɗo kanko a hokkata mo, o laarata be o fondira fu, to o soodi a wurtinan ngo ɗo, a takka, a wara a hokka mo. Ɗum amana. Na o hoole, ko waɗi a wurtinayi kallungo ɗo a holli mo? An a holli mo wongo, o soodi ɗo dow kanko kam, bana ngo kolluɗa mo ɗo, non ngoya bo non woni. Ɗo man fuu nder amana ɗum woni. Kadi Yahuuda en ɓen no mbi'anno, "Laysa alayna fil ummiyina sabil, wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Bala man awfa bi ahdihi wattaqa," non Jawmiraawo wi. Kamɓe ɓen no ɓe mbi'ata? Ɓe mbi'a yo kamɓe kam, kamɓe Yahuuda en ni ɗo aqida Yahuuda en. No Yahuuda en deydey no ɓe ngoni kamɓe? Kamɓe ko moyjo to na a Yahuudaajo, ko ngaɗɗa goɗɗo ko lotti na Yahuudaajo kam fuu, wato man yo ɗo ka Allah nangirta ma be maajum. Amma to a waɗi Yahuudaajo hunde kam ɗo ka Allah ƴamete. Ɗo kam no Yahuuda en kamɓe no ɓe pamri diina maɓɓe dey. Kanjum Allah wi'ata, "Wa minhum man ta'manhu bi dinarin yu'addihi ilayka. Wa minhum man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima." Jawmiraawo ɗon nder Yahuuda en goɗɗo feere a hooci qintar, jorde jawdi a hokki mo, o hokkititte. Bana Abdullah ibn Salam en, kamɓe ɓen marɓe imanaaku har nder Yahuuda en. Kamɓen Allah wi, "Wa minhum man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka." O bo, ko ngokkuɗa mo dinarure, bana Ka'b ibn Ashraf en. Kamɓe ɗo, ko dinarure woore a wari a signi mo, o hokkititta ma. Kanjum ɗo nde sonde imanaku. Allah wi, "Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun." Ko waɗi? Kamɓe man ɗo, ɓe mbi'a yo, "Laysa alayna fil ummiyina sabil" ɗo, ɓe mbi kala goɗɗo on mo jogaaki diina Yahuda ka fu, umminkeejo. Arab en naane janngaay noy noy ɗo, ɓe mbi, bana yimɓe men jahili en meɗen mbi'ata non. Haa toy mi fottata be kefeero ay? A zambo kefeero, Allah jaɓanta mo hakke maako. A fotti be maako, a fottay fu, Allah jaɓan hakke maako. Mo wi ma nde o kefeero, a zambo mo? O zambo kefeero, o wi'a to min pottata. Noy on pottata bo? A annda to a yeddi ɗo, nda hakke goɗɗo man. Nden hakke Allah. Ngam Allah haɗay ma ta zamboɗa a zambina. Hakke maako na walla na hakke maako? E hakke goɗɗo man, ngam kanyum bo hunde maako a hooci. Allah bo a luuti ɗum. O bo hunde a hooci. To ni non su mbiɗa salake non, a'a, Jawmiraawo jaɓanan kefeero bo hakke muɗum dow maɗa. Jotta kam hakke man to ɓe njaɓi nafan mo na nafata mo ɗo on, ɗo bo haala man feere. Wala ko nafata mo. Amma be non fuu Allah jaɓan, ngam a yeddi Allah, a toonyake bo tagle. To kanjum amaana ɗo, nyaamgo amaana kam nder sifa Yahuda ɗum woni. Yahuda en kamɓe ɓen nyaamata amaana, kamɓe Allah tindiniri banni. A hoolo mo, a wara a hokka mo hunde. Kanjum annabiijo sifi, wi alamatu munafik, alamaji nafikijo: iza haddasa kazaba, wa iza tumina khana. Na non ɗo na alama goɗɗo nafikijo. Iza haddasa, to o yewtini, kazaba, o fewa. Wa iza tumina, to a hoolake mo bo, khana, o zambo. Wa iza khasama, babal feere wi fajara. To a jokkiri be maako o toonyo. Wa iza uhida akhlafa, to a haɓɓotiri be maako bo o luuta. A haɓɓotira be maako, a wi'a mo ndillen Duwala 7 heures, to a ƴewnake mo o wi'a kanko na o ɗon nasta Duwala. Na non? Kanjum iza ahada akhlaf. To a haɓɓotiri be maako o luuta. To a hoolake mo, a signi mo hunde maɗa, o bo o zambo. To o yewti, o fewa. To a jokkiri be maako, jotta ngi'a yo kanko noy. Wato, wurtingo ƴiƴam har maɗa. Ɗo on tan woni har hunde ɗo maako. Ha hadise Abu Hurairata, Abu Hurairata wi, wato, no ɓe mbiyata, wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslim. Ko o juuli, o suumi, o aaƴi, noy ɓe mbiya, o wi o juulɗo bo, amma nafikaare, alamaji, alama nafikaare ɗon her maako. Kanjum alamatul munafik arba, nayi ɗo alamaji nafikijo. Ko goɗɗo man o juuli, o suumi, amma o ɗon mari sifa ɗume? Sifa nafiki'en, o haɓa da o itta ɗum. Mbiɗen to ɓe koolake mo noy? O zambo. To o yewti, o fewa. To a hoolake mo noy? Iza tumina khana. Iza khasama, to a jokkiri be maako bo noy? Fajar. To ɗo alamaji nafiki'en, Allah reen en. Bisimilla. Na'am. Na'am. Haala avocat. Kuujeji ɗi en mbolwanta shari'a ɗo, sey ta en ngara en kawta ɗi be kuujeji caltoɗi jotta ha duniya men hande. Ma buniya alal batil fa huwa batil. Hunde on to nde mahorama dow fewre, kayre kam ɗum fewre. Ko en mbolwata ɗo pat ha shari'a ɗo, en mbolwa kiitaji kiitorteɗi deydey no Allah yiɗi. Amma hande kiitaji deydey calotoɗi ɗo, yimɓe majum ma mo njaton har muɗum man, iza wusida al amru bi gayri ahlihi fantazir sa'a. To waflorama haala, dow tana muuɗum. En juulɓe jotta bo en jokkiran, en mbi'a yo warndillen haa wayne, walla njehen haa wayne ndottiijo haa fattude men, walla limanjo haa fattude men, njehen narren, mbi'en on ngiɗa, ndillen njehen haa toy? Haa heeferɓe, njehen mbi'en kamɓe ɓen haa ɓe ta'ana en. Daga ɗon ni, haala kam huunde. To waato wiigo yo ɗo kam wi'a ƴaman kuujeeji goɗɗi feere ɗo kam walaa ko huunde ɗo. En anndi kuujeeji man naane ma dow no ni mahira. To en ɗon mbolwa ɗo, en ɗon mbolwana kuujeeji on deydey bolwanaaɗi deydey shari'a. Goɗɗo haala ɗo goonga, o anndi kanko ɗo o walaa, o waawataa daraago, o jokkirana hoore maako, dago to a wara a ɗaɓɓita goɗɗo a halfitina mo. Halfitingo goɗɗo kam dagi. To a halfitini mo bo, to o yehi, to o wolwi do'i ma, sey njaɓa. Ngam an halfitini mo. Non du, to ɗum woni ni man on du, deydey no mbolwanɗen. Amma to en mbolwani haala kuujeeji caalotooɗi har duniya ɗo kam, kuujeeji man goɗɗi kam ƴamataake. En paami? Ni on woni laaɓɗum man. To en ɗon mbolwa ɗo haala shari'a mbolwanten. O ni. Bisimilla. En ɗo. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.